иахьа аԥсуаа рымҩаҿ иҵоуроуп ҳәа ззуҳәаша аҿарацәа? Дамеи Оҭырба, аҭоурыхтә факультет амагистратураҿы аҵара зҵо, Акаки Ажәанба, Гал араион ақыҭақәа руак аҿы ашкол аҿы аԥсшәа дзырҵо. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбап. Акаки, узлацәажәарц уҭахым абри ҳаиҿцәажәараҿы, адырраҭараҿы азҵаарақәа ыҟоума? Мамоу, убри аҩыза иҟаӡам ҳәа сыҟоуп. Иҟаӡам ус еиԥш иҟоу азҵаарақәа. Уи аҩыза азҵаарақәа сара исымаӡам, сызхиоуп. Ухьӡ, Акаки. Сара издыруеит, аиҳабыратәи абиԥарақәа рҿы имаҷымкәа аԥсуаа ирыман ари ахьӡ. Аха уажәы аҿар ргәы иаанагар ҟалоит, ари ахьӡ иқырҭуа хьӡуп, мамзаргьы агырцәа рҿынгьы ирацәаны, ирылацәаны иҟоуп ҳәа. Аԥсуаа рҿын, уажәтәи абиԥарақәа рҿын ари ахьӡ уԥылаӡом. Ауаҩы ихьӡи иареи анеинаало ыҟоуп, ианеинымаало ыҟоуп. Абри уара ухьӡ ахьынтәаауа удыруазар акәхап, иаанагои ухьӡ, насгьы ахьӡ уи нас ахәыҷы иҭаацәа ирҭоит, иара иазҵааны акәым, данилак ирҭоит аҟынтәи, аха уара иахьа уахьынӡааихьоу ухьӡ уаназхәыцуа иунаалоит ҳәа уԥхьаӡома? Сара иахьынӡаздыруа уи агыруа хьӡым, уи Бырзентәылан даауеит ҳәа соуп. Уи Бырзен хьӡуп ҳәа соуп. Нас иаанагогьы убриоуп, ацәгьара ҟазымҵо ауаҩы гәыраз иоуп иаанаго. Аиеи, незлобное, незлобное. Ҽакала уҳәозар, згәы разу иаҳа иазааигәоуп. Убри ахьӡ нас зегьы ирдыруазарц сҭахуп, ари абырзен ахьӡуп. Абырзен бызшәа аҟынтәи иаауеит ахьӡ Акаки. Ухьӡ даара иԥшӡоуп, Дамеи. Аԥсуаа иаԥсуа хьӡуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иахьынтәаауазалакгьы адаптациа ахысхьеит, иаԥсуа хьӡны иҟалахьеит. Ухьӡ иаанаго удыруама, насгьы уҟазшьа иақәшәаны, уара иунааланы иуԥхьаӡома? Сара саныхәыҷыз, сҭаацәара азҵаара рысҭон, сыхьӡ иаҵанакуеи. Сара сан исалҳәон уи ижәытәу аԥсуа ахьӡ ауп ҳәа. Иаҳа сандуха, нас аинтернет санҭалаз, игәасҭеит уи аԥсуа ажәа, аԥсуа хьӡуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, аха аеллан бызшәа аҟынтәи иаауеит. Иарбан? Аеллан бызшәа, греческий. Аиеи, ну, абырзен бызшәа, абырзен бызшәа аҟынтәи. Аеллантә абырзен бызшәа аҟынтәи иаауеит, Дамеиос. Аҟаҵарба, абырзен аҟаҵарба аҟынтә Дамазо, изыздыруа еиԥш, уи иаҵанакуеит. Уажәы абырзен бызшәа уҵоит азыҳәан иаҳагьы иугәаԥхозар акәхап ари ахьӡ. Аиеи, исгәаԥхоит даараӡа, Дамаз уи иаҵанакуеит анапаҿаагара, урысшәала уҳәозар, подчинение, укрощение. Удыруа, абырзен бызшәа мацара акәӡам, араб бызшәа аҟынтә иаауеит ҳәа зҳәогьы ыҟоуп, санскрит ала еиҭазгогьы ыҟоуп. Даара ирылаҵәаны иҟоу хьӡуп иара. Ирылаҵәа хьӡуп, аиеи. Ну, аха аԥсуаа уажә Дамеи захьӡу рацәаӡам, иҟоуп ԥыҭҩык, исԥылақәахьеит, аха. Сара сықәшаҳаҭӡам, ирацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ирацәоума? Сара ауниверситет аҿгьы сахьҭоу избоит, Дамеи, актәи акурс аҿы ҩыџьа или хҩык Дамеи ҳәа ирыхьӡуп. Аԥсуа хьӡқәа зынӡа имаҷхо иалагеит. Иуасҳәоит, избанзар, ҳара хәыҷбаҳчақәа ҭаҳхуеит. Хәыҷбаҳчаҿы убри абиԥара абыржәы иааиз, ииз ахәыҷқәа, шамахамзар аԥсуа хьӡқәа рымаӡам. Уара аԥсуа бызшәеи алитературеи рзанааҭ ала аҵара уҵон Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы. Абри азанааҭ анаалухуаз, уабанӡазхәыци, ари азҵаарагьы зысҭиуа ус баша зҵаарак сҭип ҳәа акәӡам. Азанааҭ алхра ус имариаӡам. Уара суазҵаар сҭахуп, абри азанааҭ алхра шԥаҟалеи, насгьы абри сара стәоуп ҳәа уҳәома иахьа, устудентра аамҭа цеит, уажәшьҭа аус ууеит. Уи ашкол санҭазгьы даараӡа исгәаԥхон арҵаҩы изанааҭ, избан акәзар, нас, убра Гал аҵара анысҵоз, усҟангьы исҭахын абри са сбызшәа еиҳа ибзианы исҵарц. Убри аҟнытә убра нас, ижәдыруазар акәхап, убра убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Абызшәа иуҵартә еиԥш убра нас. Аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа иуҵартә еиԥш убра аҭагылазаашьа, ну, еиҳа инарҭбааны иуҵарц. Уара аԥсшәа абоуҵеи, насгьы афилологиатә факультет аԥсуа бызшәала уҭаларц азыҳәан, нас абызшәа, Нас усҟангьы издыруан, аха нас, ишԥасҳәари, нас еиҳа ибзианы исҵарц азыҳәан, нас грамматикала исҵарц азыҳәан. Ус исыӡбеит, нас абри занааҭгьы исгәаԥхон, даараӡа сгәы иахәоит арҵаҩра убри аҟнытә. Нас ашкол санҭаз абри 2018 шықәсазы ашкол саналгалак, усҟан исыӡбеит схы нас. Ашкол аҿы, ашкол уабаҭаз, аԥсшәа шәахысуан? Убра иҳахысуан, иҳаман. Иаба ашкол уахьҭаз? Уи нас са сышкол Џьансыхә Мураҭ ихьӡ зху аҩбатәи ашкол ауп уи. Галтәи. Аи. Галтәи. Аԥсуа бызшәа шәзырҵодаз? Нас сырҵаҩы, са сраԥхьатәи сырҵаҩы Гәлиа Џьутовна лыхьӡын. Лыԥсы ҭаӡам, лыԥсы ҭашкәакәа. Нас убри агәыбылра улыркыма, ишԥаҟалеи? Мамоу, уи сара сыуацәа рҟны, нас сасра санаауаз, сқыҭаҿ саныҟаз, санду лқыҭаҿ саныҟаз, убраҟоуп, нас, санду. Уанду лқыҭа иарбану, насгьы уанду дарбану, уанду лзын ҳзеиҭаҳәа. Нас санду Ҭхахәыбиа ԥҳан, уи нас Бедиа дынхон, убра Бедиа шьоукы ирдыруеит, нас шьоукы гыршәала ицәажәоит, даҽа шьоукы ԥсышәала ицәажәоит. Ԥсышәала. Убраҟоуп, нас. Лара ԥсышәала дцәажәон, уанду Хахәбиа ԥҳа. Аиеи, дсацәажәон ԥсышәала. Аиеи, дуацәажәон. Убри дануацәажәоз, азҿлымҳара улырҟаҵозма абызшәа аганахь, аԥсшәа уҵароуп, аԥсшәа удыруазароуп, уара уаԥсуп ҳәа убыс еиԥш акыр уалҳәозма? Нас лара еснагь исалҳәон, нас, убызшәа иуҵароуп, нас, ухы, умилаҭ иадуҳәалозар, убызшәа иудыруазароуп ҳәа убыс ауп ишылҳәоз. Ну, раԥхьаӡа уи азхәыцра уанбалагеи, сара сбызшәа аԥсуа бызшәа акәзароуп ҳәа, схатәы бызшәа? Нас ашкол аҟны, иҳәап, абри аҭоурых ҳзырҵо арҵаҩы, ҳзырҵоз арҵаҩы еснагь, нас саргьы, ну, исаиҳәон, нас, иҟан са сыдагьы убра аԥсуа жәлақәа змаз, аԥсуа жәла ныҟәызгоз, нас аҷкәынцәа ахәыҷқәа иҟан убри аҟнытә. Арҵаҩы шәазирхәыцыма, уара ужәла ажәҩан боуп, збанбаи акәӡам, ажәҩан боуп ҳәа? Нас ашәҟәқәа санаԥхьозгьы, еснагь исԥылон са сыжәла, нас диетнографын са. Соломон Званба. Убри аҟнытә, нас, саргьы исыӡбеит абри, нас, еснагь исҭахын сыжәлар ишьақәсыргыларц, нас, уаанӡа ишыҟаз еиԥш. Иара Соломон Ажәанбагьы уа, Гал араион ами, нас, Мырзаҟан, Мырзаҟан ҳәа ззаҳҳәо уажәы, Егры аӡаҿы аибашьра иҟаз аҿоуп дахьҭахазгьы уа. Шәааигәара, шәааигәара. Аҭоурыхтә факультет аҿы абакалавриат уалган, уажәы амагистратураҿы уҵара иацуҵоит, иалухыз азанааҭ убри, сара истәыҵәҟьоуп, ашкол саналгоз, арахь амҩа анылысхуаз, сымҩашьаӡеит. Сара истәуп ҳәа, убас еиԥш угәы иаанагома, мамзар агәыҩбара умоума? Сара истәуп ҳәа исыԥхьаӡоит уи азанааҭ. Сара ажәбатәи акласс аҿы санҭаз, ушьҭа еилыскааит аҭоурых занааҭ изалысхуаз. Аиаша шәасҳәап, ажәбатәи, ажәеизатәи. Ишԥеилукааи, иаҳа иугәаԥхоз? Арҵаҩы аҭоурых зҭиуаз ибзианы уирҵозма, мамзаргьы ишԥаҟалеи? Аҭоурых арҵаҩцәа ҳара ҳашкол аҿы даараӡа иӷәӷәан. Уажәыгьы. Ашкол иарбану? Аҩбатәи Гәдоуҭатәи ашкол, Виктор Константин-иԥа Аргәын ихьӡ зху, даараӡа иӷәӷәан, ахәбатәи, абыжьбатәи акласс аҟынӡа Мықәба Лиана дсыман, аабатәи, ажәбатәи акласс Алиса Смыр, ажәабатәи, 11-тәи акласс Анқәаб Илона. Убрысҟара иӷәӷәан, рзанааҭ убрысҟара бзиа ирбон, уи азын саргьы гәыкала аҭоурых бзиа избо салагеит ажәбатәи акласс аҿы. Рышҟа уиаргеит, иуиааит, иуиааит урҵаҩцәа. Дара ииааит, хымԥада. Уи азын ажәбатәи акласс аҿы санҭаз издыруан аҭоурых занааҭ факультет аҿы сызҭалоз, уи издыруан. Уажәы актәи акурс аҿы амагистратура сҭоуп, исҳәар сылшоит, исгәаԥхоит. Уи сара истәуп. Иацысҵаргьы сгәы иаҭахуп. Амагистратураҿы уаныҟоу, ушьҭа уазхәыцуеит, иааудыӷәӷәалоит ус еиԥш азҵаара, салгар, сабацо усура, сызлагои ҳәа. Анаукеи арҵаҩреи рыбжьара ҳәа ухәыцуама убра иалухырц, мамзаргьы зынӡас даҽа хырхарҭак ала аусура уалагарц уазхәыцуама? Сара жәаҳәарада анаука ашҟа сцар сҭахуп, аспирантура иацысҵар сҭахуп, ус сгәы иаҭахуп, аха аҵара занааҭ, уигьы сара истәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит, аԥшьбатәи акурс аҿы ҳанҭаз, апрактика ҳахысуан Аҟәатәи ашкол аҿы, убра еилыскааит арҵаҩы занааҭ сара истәуп ҳәа. Убра еилыскааит сара иаразнак. Аиаша шәасҳәап, анаукеи арҵаҩреи уси еилоуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Уи азын, Еиҳарак, иахьӡузеи, ҳәап, ауниверситет аҿы урҵаҩызар. Ашкол аҿы арҵаҩра даҽа, уи даҽа ҷыдарак алоуп. Ааи, университет аҿы ус ара сымхәыццызт сара, аиаша шәасҳәап. Ашкол сазхәыцуа салагеит аԥшьбатәи акурс аҿы санҭаз, исгәаԥхеит даараӡа. Аха сара еилыскаауеит, арҵаҩы изанааҭ даараӡа имариаӡам уи аус. Аиаша ҳҳәап, арҵаҩы, Нас уахь иухои мчыс, абри абас иуадаҩзар, ауадаҩра уахысыр уҭахума, мамзаргьы џьара гьамак аман иубома, гьама, изакәытә гьамоу иамоу арҵаҩра, иаҳҳәап, избан арҵаҩра? Сара ахәыҷқәа бзиа иаразнак избеит, уи актәи. Насгьы сара еилыскаауеит, абри ҳара аҭоурыхҭҵааҩцәа, агуманитартә дыррақәа змоу, урысшәала иҳәозар, миссия просвещения. Да, абри амиссиа ҳара иҳамоуп, хымԥада. Уи зын уи сара исуалԥшьоуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит, жәаҳәарада. Аха иҟало ҳбап, уажәы актәи акурс амагистратура ауп, нас макьана амагистратураҿы сауп, нас аспирантура иаур сҭалоит, хымԥада, ус сгәы иаҭахуп. Анаука, аҳа, анаукахь уцозар, иарбан хырхарҭоу иаҳа, Аԥсны аҭоурых аума? Жәаҳәарада, Аԥсны аҭоурых, абхазоведение, Аԥсны аҭоурых иадҳәалоу, уахь сцар сҭахуп сара. Иҟало ҳбап. Периодла, аамҭала иаҳгозар иаҳа иузааигәои? Макьана ус ара сымхәыццызт, аха медиевистика. Абжьаратәи ашәышықәсақәа. Абжьаратәи ашәышықәсақәа. Иаҳа иугәаԥхоит. Иаҳа исгәаԥхоит, аха макьана ус ара сымхәыццызт, иаҳбап иҟало. Аамҭа хәыҷык сымоуп иҵегь. Уаҟа иаацәырҵуеит абызшәа апроблема, усҟак салгәылалар сҭахӡам, аха уаҟа иаацәырҵуеит абызшәадырра проблема, избанзар ахыҵхырҭақәа излаҩу абызшәала уаԥхьартә аҭагылазаашьа анумоу, жәаҳәарада, усура иаҳа ахаҭабзиара амазаауеит, ахыҵхырҭақәа, абызшәақәа. Ҳара ауниверситет аҿы, амагистратураҿы ҳҽазыҟарҵоит абызшәақәа, ну, абырзен бызшәа, уи жәаҳәарада, насгьы англыз бызшәагьы ҳҵоит. Убри абырзен бызшәа ахьышәҵо бзиоуп, убри исҳәар сҭахуп, абырзен бызшәа, уажәы Абдарафеи иоуп ишәзырҵо ауниверситет аҿы. Иҳаирҵоит, ааи. Аи, убри зны ҳара ҳанастудентцәазгьы иаларгалахьан, аха совет аамҭазы акәын, аха убри уаҩҵас иаҳдырҵартә еиԥш убысҟан ирзеиҿымкааӡеит, избанзар Қырҭтәылантәи иааргон, уи азанааҭ здыруаз Аԥсны иҟаӡамызт аԥсуаа азыҳәан, урҭ иааргоз гәыкала иаҳзыҟаӡамызт, егьаҳдырҵаӡомызт. Москва аҵара анысҵоз, акафедра ыҟоуп, ажәытәтәи абызшәақәа ркафедра ҳәа, убри акафедра еиҳабыс даман Казаржевски ҳәа профессор. Профессор абырзен бызшәа даараӡа, даараӡа ибзианы идыруан, насгьы иара Москва ақалақь аҭоурых, абри архитектуроума, изакәызаалакгьы изымдыруаз ҳәа акагьы ыҟаӡамызт, дысгәалашәоит, абас иаура аахәыҷны, интеллигент, цырцыр, илақәа абас ишԥарҳәо, есымша ицырцыруан, даналацәажәоз егьиуаз, убра илекциақәа рҿы зны-зынла снеины стәалон, аамҭа ансымаз абызшәа анадирҵоз, абырзен бызшәа. Нас астудентцәа срылатәан, сара усҟан саспиранткан, аха схазыҳәан исҭахын аҟынтәи. Нас астудентцәа ианырымҳәалак, азҵаара анриҭалак, сара ианысҳәоз, алаф сылихуан, специалист по местоимениям древнегреческого языка ҳәа. Аиеи. Ҳара инарҵауланы абырзен бызшәа иаҳҵоит, Абдарафеи иаҳирҵоит, жәаҳәарада, ахыҵхырҭақәагьы ҳаԥхьо иҳалагеит ушьҭа абырзен бызшәала, насгьы Џьа шәзыԥхьода, Прокопи Кесарийски шәиԥхьома? Прокопи Кесарийски, ааи, Флавий Ариан, Флавий Ариан, уҳәа убас егьырҭгьы. Уҳәа убас егьырҭгьы, шьаҿа-шьаҿала иаҳирҵоит, ҳаԥхьоит, аиҭагара ҳаҿуп, абызшәа даараӡа имариаӡам, аиаша шәасҳәоит, аха ҳмаашьар, иаҳҵоит. Сара лымҳа ҭасны исаҳахьан уара умилаҭра азҵаара, насгьы апаспорт, атәылауаҩра азҵаара, есымша игәнугон ҳәа. Зны иугәалашәозар, Мазеидаҿы, адырраҭара Мазеидаҿы аҿар злахәыз аҿы раԥхьаӡа акәны убраҟа уалацәажәеит, убраҟа исаҳаит. Убри аҟынтәи абри узнысыз амҩа, атәылауаҩра умоума иахьа, аԥсуа паспорт умоума, ушаԥсыуаз шьақәурӷәӷәама? Исцәуадаҩхеит даараӡа, аха нас иҟасҵеит, нас сыжәлагьы убыс, ажәа нбаҳәа убыс. Ажәа нбаҳәа ужәлагьы ириашаны ишахәҭаз еиԥш. Убыс иҟасҵеит. Ишахәҭаз еиԥш иҟауҵеит. Ус иҟазымҵац аԥсуаа рацәаҩуп макьана, аха уара ԥысны иҟауҵеит, фермоуп уи аганахьала. Званбаиацәагьы ыҟоуп убра Гагра инхоит, урҭ Званбаиа ҳәа иануп. Ус ишаныз иаанханы иҟоуп убас, рыжәла нас имариашақәа. Ус иҟоу ажәлақәа, уи сыздыруам, дара ирыӡбароуп, дасу иара иалихыроуп, иӡбароуп, ижәла ииашаны ианиҵо, ианимҵо. Аиеи, нас иаҳҳәап, убри даараӡа уашьҭан ашьақәырӷәӷәара ианыҟала, нас апаспорт умами? Апаспорт ануу, убри ашьҭахь абри азҵаара ануӡба, сара издыруеит, даараӡа ухыԥхыԥуа уашьҭан, даараӡа угәы унархьуан, ирласны ирмарианы уи ахьыҟамлаз, аха нас иануоу ашьҭахь атәылауаҩреи апаспорти, убри уара џьара емоциақәак иҿыцу узцәырнагама, убри ишудукылаз атәы? Уи даараӡа снаргәырӷьеит, избан акәзар. Иуҳәар сҭахуп, ишԥа, вот, иунырама, мамзаргьы сшашьҭаз сааԥсеит, скарахеит ҳәа угәы ԥызжәақәазгьы ыҟазар акәхарын, усҟак уазымхәыцуа уалаго, мамзар ишԥа? Ишԥаудукылеи? Ну, аиаша шәасҳәап, даараӡа, нас, хьаас исыман абри апаспорт ахьсымамыз уи, избанзар, ну, ишԥасҳәари, абри атәылауаҩра уанумам, убра, нас, џьара аусура уалагарц апроблемақәа иуԥылоит, нас, ишԥасҳәари, Урыстәылахь узцаӡом ишуҭаху, нас, еснагь, нас, исҭахын абри сыжәла уаанӡагь ишыҟаз еиԥш убыс ала иҟасҵарц. Убри аҟнытә, нас, апрезидент икомиссиала убыс исырҭеит, убыс исоуит. Ну, уара иануоу абри угәалаҟазаара ианыԥшу-ианымԥшу, ишаныԥшыз, угәалашәома уемоциақәа? Ну, мамзаргьы уарааԥсахьан уи азҵаара аҟынтәи. Даараӡа уи снаргәырӷьеит. Абри адырраҭара «Аԥсуаа рымҩа» ашҟа иаасыԥхьарц сҭахын Гал араион, ну, Мырзаҟанаа ҳәа ҳзышьҭоу, аԥсуа хылҵшьҭрақәа змоу, аԥсуа жәлақәа змоу аӡәык-ҩыџьак. Аха исыцхраауаз шмаҷмызгьы, араион бзианы издыруа, адырраҭарахь аӡәы даазгартә иҟамлаӡеит. Санрацәажәоз, ҳаицәажәап, ҳаиқәшәап, ибҭахызар ҳнеиуеит, амала камерада иҭышәхыр ҳҭахым ҳәа. Ауаа ираҳауа ацәажәара мап ацәыркит. Уара угәы ишԥаанаго, изыхҟьеи? Иҟоуп убра шьоукы, нас, убри абызшәа азымдыруа азыҳәангьы, убри азыҳәан акәхап, сеидру, сызҵаара. Ну, сара урысшәалагьы, аурысшәа здыруазгьы срыдҵаалеит, аурысшәа, урҭ рзыҳәан аурыс бызшәагьы ирцуадаҩуп, нас, ақәра змоу. Уара абызшәа иақәуҵома, абызшәа азыҳәаноума изырҭахымхаз азҵаарақәа рҭак аҟаҵара? Иҟоуп убра сеиҳабацәа, нас, аурыс бызшәа ирзымдыруагьы ыҟоуп. Ицқьаны изымцәажәогьы ыҟоуп. Аха иаҳҳәап, аурысшәа бзианы издыруа арахь хылҵшьҭрала даԥсуоу. Ҳара аҵыхәтәантәи аамҭазынгьы ҳалацәажәо, даара хьаас иҳаман аԥсуаа, зны, нас, Бериа ихаан иагырцәоуп, иақырцәоуп ҳәа иҭарҩыз, убарҭ, ишԥыкәу, нас, атәылауаҩрагьы роуа, дара рмилаҭ ишаԥсыуоу шьақәдыргыло изҭаху, убри аҭагылазаашьа рзаԥҵара азыҳәан. Аха дара срацәажәо саналага, иаасыԥхьо саналага, рҽырӡеит уҳәар ҟалон. Убри зыхҟьо абызшәоуп ҳәа угәы иаанагома? Абызшәоуп ҳәа угәы ишаанаго. Нас угәаанагароуп, иҭабуп. Уара иуԥылахьоума ухәыҷы аахыс, нас уаҟа иузҳауеит, Гал араион, убас еиԥш аԥсуа жәлақәа змоу, зыжәла шьақәзыргыларц зҭаху, змилаҭра архынҳәра зҭаху? Ирацәаҩуп убра, нас, аиаша шәасҳәоит, аԥсуа жәлақәа змоу, ма забду даԥсуоу, занду даԥсуоуп, убыс иҟоуп убри аҩыза, нас, ишьақәдыргыларцгьы рҭахуп. Убыс иҟоу уаауԥылахьоума? Аиеи. Аиеи, нас уара узы иалҵит, избанзар уара уашьҭаҵәҟьа. Аиеи. Дара ирыхьи? Урҭ сызҳәаӡом, сеидру, ну, иуадаҩуп, усгьы имариаӡам убри. Ну, уажә ааскьа апарламент ирыдыркылеит азакәан, уаҩы еиԥш, азинтә норма, дара убри ашьақәыргылара, рбызшәа, рмилаҭ, рыжәла ашьақәыргылара иаҳа изырмариоу закәанла ишьақәдыргылеит, уи уаанӡа иҟаӡамызт ус еиԥш. Убри зхы иазырхәо ҟалоит ҳәа угәы иаанагома Гал араион? Уи атәы сыздырам, акгьы сызҳәаӡом, аха хәыҷы-хәыҷла иалагоит нас рыжәлақәа рырхынҳәра ҳәа соуп. Уара, иаҳҳәап, ианыҟауҵа, атәылауаҩра аныҟауҵа, саԥсыуоуп ҳәа апаспорт ануоу, уааигәа-сигәа ус еиԥш аӡәгьы дудымҵаалаӡеи? Усҟан сара уи аныҟасҵоз иҟан убра, иаҳҳәап, ҩыџьа изҭахызгьы иҟан. Аха нас аамҭагьы аҭахын. Уи сара шықәсык, ҩышықәса сазыԥшын. Убыс ауп иансырҭа. Усҟаноуп иансырҭа, уи ҩышықәса рышьҭахь, хышықәса рышьҭахь. Аха урҭ изҭахыз аӡәык-ҩыџьак уара иудырқәа урҭ уаҳа иашьҭоума уи аҟаҵара, мамзаргьы ргәы цәыхьшәашәоу? Иашьҭоуп, аха нас ирацәаҩны ирмоуӡац. Акамерақәа ицәшәозар ҟалап, аха аиаша уҳәозар, ишәоит. Ишәоит ҳәа сгәы иаанагоит, апроблемақәа, ауадаҩрақәа дуқәа ирымоуп Асмырзакана инхо, Гал инхо ауаажәлар, аиаша ҳҳәап, асоциалтә проблемақәа, аекономикатә проблемақәа, насгьы дара хылҵшьҭрала агыруаа, агырцәа ирацәоуп, ааи, уи азын ишәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуаагьы уа иаанхаз, ҳаԥсуаауп ҳәа изыԥхьаӡо, рҭагылазаашьа уадаҩуп. Акакьи Ажәынба уажәы ишәҳәеит, иахьа еиԥш исгәалашәоит, Мазеида аҿы иҳәеит, бжьышықәса атәыла шәҟәы исоуразын анахь-арахь сныҟәоит, ирасҳәоит, адокументқәа сыманы сныҟәоит. Убри зегьы иадҳәаланы ишәозар ҟалап. Сара издыруеит ҳәа изысҳәаӡом, избан акәзар, сара Гәдоуҭа сиит, Гал усҟарагьы уахынтә-ԥшьынтәуп сыҟан. Аиаша шәасҳәап, сара абарҭ Гал апроблемақәа ирымоу, ауадаҩрақәа ирымоу еиҳа еилыскаауа салагеит ауниверситет аҿы санҭалаз. Уа акурс аҿы иҳаман Гал аҟынтәи астудентцәа, насгьы ҳфакультет аҿы Гал аҟынтәи астудентцәа иҟоуп, аҵара рҵоит. Санрацәажәоз еилыскаауа салагеит рыуадаҩрақәа, ирацәоуп рыуадаҩрақәа. Хымԥада, насгьы ус рҳәон, ҳара Аԥсны ҳанхоит, аха атәыла шәҟәы уажәыгьы ҳамаӡам. Аҿар Гал ашколқәа иалго иаҳа ирацәоуп ауниверситетқәа ишҭало Қырҭтәыла. Уахь ицо. Уахь ицо ирацәоуп. Астатистикагьы аинтернет аҿы избеит, исгәалашәаӡом уажәшьҭа ашықәс, аха уахь ицо даараӡа ирацәоуп. Арахь иҭало иаҳа имаҷуп. Абри 30 шықәса рыҩныҵҟа угәы иаанагома аҳәынҭқарраҿы абри араион Аԥсны иахәҭакуп? Убри Аԥсны ишахәҭаку ала инақәыршәаны, иара иаҳа гәыла-ԥсыла аԥсуаа ирзааигәаны Аԥсны иахәҭакны ихәыцуа иҟаларц азыҳәан убас еиԥш иҟоу аполитика аҳәынҭқарра амҩаԥгара алшама? Иркьаҿны иаҳҳәозар, имроукәагьы иҳалшама ус еиԥш аусура? Аиаша сҳәап, иҳалымшаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха аамҭа имаҷны ицеит. Аинтеграциа апроцессқәа убарҭ, аиаша ҳҳәалароуп, аинтеграциа апроцесс аамҭа ирацәаны иаҭахуп. Иара асистема, насгьы агәыԥ, апрофессионал гәыԥ армазеира уигьы аамҭа иаҭахуп. Иаразнак абри аамҭа ишәҳәаз даараӡа икьаҿуп, уигьы Аха иаҳҭаху ҳдыруама? Иаҳҭаху ҳдыруан, аҳәынҭқарратә политика ианыԥшуан иубома абарҭ ашықәсқәа зегьы аибашьра еилгеижьҭеи? Сара избаӡом. Иубаӡом. Сара избаӡом, аиаша шәасҳәап, ааи. Аха уажәы ишәҳәеит, ҳара ҳпарламент, ҳдепутатцәа адокумент ирыдыркылаз, ирыдыркылаз ашәҟәы ала ҳара иаҳбо ҳалагеит, ҳахьцо, ҳамҩа ҳбо иалагеит, ааи. Избан акәзар, уа аԥсуаа инхо, аԥсышәала ицәажәо, аԥсуа жәла змоу, ԥсышәала ихәыцуа, шьҭа атәыла шәҟәы ироур азын иҟарҵеит. Уи акраҵанакуеит. Акгьы иаҳҵаӡом ҳәа исҳәар сылшаӡом, аха иаҳҵо имаҷуп, шьаҿа-шьаҿала, аиаша уҳәозар. Ну, Дами, ус сгәы иаанаго салагеит сара уажәы, уажәы ихадоу убри ауп, уи ирыдыркылаз ақәӡаара аԥсуа хылҵшьҭрақәа рзыҳәан аҵакы амоуп, жәаҳәарада. Аха егьырҭ иаԥсуаам, иаԥсуаам, урҭ рҭагылазаашьа уажәы иласны аҽаԥсахуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом, уа проблема шыҟац иаанхоит, аха абыржәы рхы шаадырԥшуа акраҵанакуеит, абри ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны, ҳаԥсуара ҳазхьаауеит, ҳара ҳаԥсуаауп, ҳажәлақәа шьақәҳаргылартә, апаспорт ҳаурц, Аԥсны атәылауаҩра ҳаурц ҳәа убас рҳәо-ирымҳәо абыржә иаҳнарбоит, абыржә ҳазҭагылоу аамҭа иаҳнарбоит. Сара хәыҷык сгәы хьшәашәеит абри адырраҭарахь срыԥхьо саналага, аӡәык-ҩыџьак ракәӡам, иҵегь хәыҷык ианиаҳауп, нас ажәа ус иалоуп азыҳәан исҳәеит аӡәык-ҩыџьак ҳәа, иҵегь ирацәоуп, аха рхымҩаԥгашьа, ишԥарҳәо, сгәы архьшәашәеит убри аҟынтәи. Ари апериод акраҵанакуа иҟалоит абри азҵаараҿы. Аԥсшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы дырҵара иазку азанааҭ ахырхарҭа ыҟоуп афилологиатә факультет аҿы ҳуниверситет аҿы. Убри ауп уара узылгаз. Уажәы ақыҭа школ аҿы аус ууеит. Иарбан қыҭа школу, иаба? Уаанӡа Набакьыв иахьӡын, абыржәы Баҭаигәароуп. Баҭаигәара ахьӡуп са сқыҭа, са сахьыҟоу. Убри ашкол аҿы. Иарбан классқәа иумоу? Нас актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа сара сымоуп. Убри зегьы уахьӡома? Са сыда аӡәгьы дааӡам убра. Уара уда аӡәгьы дыҟаӡам. Абарҭ аклассқәа зегьы аҵаҩцәа рацәоума, абарҭ аклассқәа зегьы аԥсшәа дзырҵо уара уоума? Са сыда аӡәгьы дааӡам аԥсшәа дзырҵо. Иара Набакьеви ушьҭа нас аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп, аха уаанӡа, Уаанӡа узнеиӡомызт, уаанӡа уа ишуҭахыз. Даара ишәарҭан уахь анеира. Нас агәаӷьра умоуп, уцеижьҭеи иҵуеи уи ашкол ахь? Ҩышықәса ҵуеит абра, убра аус уеижьҭеи. Убратәи ашкол аҿы аус уеижьҭеи. Ашкол аҿы 11 класск рҿы, 11 класс ыҟоума? Ажәбатәи акласс ыҟаӡам сынтәа. Ажәбатәи класск бжьажьоуп иҟаӡам. Ажәбатәи мамоу, 10-тәи класс ыҟаӡам. 10-тәи ыҟаӡам. 10 класск. 10 класск рҿы аԥсуа бызшәа, алитературагьы дурҵома? Алитература мамоу. Мамоу, абызшәа. Нас аҵара зурҵо ахәыҷқәа изаҳҵәахуа иагырқәоуп. Усуми? Кралҵуаны иубома? Ииашаны иуҳәар сҭахуп, угәы иахьызшьуа акрыҟоума, мамзаргьы абри аџьабаа иубо кралҵып ҳәа угәыӷуама? Изҵогьы ыҟоуп, изымҵогьы ыҟоуп, аха сара изласылшо ала са сус ҭакԥхықәрала сазнеиуеит, избанзар, нас, арҵаҩы иара ихаҭа иҭахызароуп, нас, ихәыҷқәа дирҵарц абызшәа иаҳҳәап. Нас убри аҟнытә, нас агәахәара змоугьы ыҟоуп, изҵогьы ыҟоуп. Ну, акрызлыҵша уи аганахьала, абызшәаҵара аганахьала изыцааиуа ыҟоума? Ну, за 2 года, ишԥасҳәари, акы сызҳәаӡом, избан акәзар, уамак ҵуам убра. Макьана уԥышәа, аха иара аусура, абызшәа дырҵара ахәыҷқәа, уара агьама гәоуҭахьоума? Мамзаргьы аамҭа маҷны ицома? Саналагаз усҟан исцәыуадаҩхан, избан акәзар убри аҟара аԥышәа сымаӡамызт. Убри аҟнытә исцәыуадаҩхан, аха ҳара ҳметодистқәа еснагь иҳавагылоуп, иҳацхраауеит зегь рыла. Ԥсышәала уанцәажәо, уажәы кырӡа уеиӷьуп. Ари сара усҟан уанызбаз Мазеидаҿы, усҟан устудентын, да, усҟан иаҳа акцент уман. Аиеи, акцент уман. Уажәы акцент иаҳа иԥшқахеит, иаҳа, аиеи, улымҳа ҵнамхуа убыс еиԥш иҟалеит, сара сзыҳәаны акцент азҿлымҳара сҭаӡом, ауаҩы игәы здуны аԥсшәа аниҳәо, уи еиҳау акагьы ыҟаӡам, амала ишилшо ала иҳәозар, уигьы даара ибзиоуп. Убри аҟынтәи абри уара ԥсышәала уанцәажәо, ҭелла ҳанеицәажәозгьы уара урысшәала уцәажәаӡом, ԥсышәала акәын ушцәажәоз. Убри ҿыцбарах ибаны акәу, мамзаргьы абызшәа бзиа иубама? Нас са сбызшәоуп, ҭоурыхла. Угәы аздуны уҟоума абри аԥсшәа ануҳәа? Избан акәзар, ҭоурыхла ҳа ҳаԥсацәоуп, иаҳа ҳбызшәоуп, нас. Уи иоума ҭауади аамсҭеи урылҵит? Аха ара Аԥсны инхо амилаҭқәа зегьы, нас, Аԥсны инхозар, Аԥсны бзиа ирбозар, нас изларылшо ала ирҵароуп абызшәа ҳәа соуп. Убра, нас, са сзыҳәан ҵакы иамаӡам, уи дерманума, даурысума, џьара, нас, Аԥсны, нас, аԥсуа жәлар раҳаҭыр ибозар, уи абызшәагьы иҵароуп ҳәа соуп. Абри Акаки изыҳәан ажәанба суазҵаарц сҭахуп. Иара ида шамахамзар абас дазықәԥаны иаԥсуара ашьақәыргылара зылшаз даара дмаҷҩуп. Иара ипозициа уара ишԥеилукаауа, ушԥеизыҟоу абас еиԥш иҟоу аҷкәын? Сара сгәы иахәеит атәыла шәҟәы ихиоуз, жәаҳәарада, иара дызԥсу идыруан, ииҭахыз идыруан. Уи изын амҩа ибон, аԥырхагақәа зегьы имаз, уи дырхысны атәыла шәҟәы иоуит. Иара изаҳбо еиԥш, аԥсуа бызшәагьы рҵаҩыс дыҟоуп. Уигьы акраҵанакуеит. Иџьоушьаратәы иҟоуп уи. Иџьоушьаратәы иаауп, хымԥада, Гал дынхоит, Гал дааҵит, аԥсышәалагьы ҷҷаҷҷаҳәа дцәажәоит. Уи изын сара имҩа маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Дҿырԥштәыгоуп, ус ауми? Ааи, ҿырԥшыгас дҳамоуп ҳара аԥсуа жәлар рзын. Абри адырраҭара азыҳәаны уареи сареи ҳанеицәажәоз, уааирц азыҳәан арахь, иарбан бызшәа ҳазлацәажәо ҳәа суазҵааит. Уи саԥсшәа мыцхәы аҽырӷәӷәаны иҟамзаргьы, ԥсышәала схы сацхраауеит, ԥсышәала сцәажәоит уҳәеит. Ԥсышәала умцәажәаргьы, Акаки ԥсышәала дцәажәан, уара урысшәала уцәажәозгьы, ҳшыҟалозгьы сыздыруамызт аҟынтәи, аха ԥсышәала ҳәа агәра ганы уцәажәеит. Избан, ԥсышәала умцәажәар ԥхоушьозма? Аиаша шәасҳәап, аҭел шәанас, иаразнак актәи азҵаара убри ауп ишәысҭаз. Урысшәала, мамзар аԥсышәала. Сара сбызшәа иаҳа иԥсыҽны иауп ҳәа ус избоит, избан акәзар, сара аԥсышәала ус ара саԥхьаӡом, сахәаԥшӡом, иаҳа урысшәалоуп, аҵарагьы урысшәала исҵоит. Уи изын хәыҷык сшәеит ҳәа исҳәар исылшоит, аха ианышәҳәа аԥсышәала, сҽазырӷәӷәеит, аиеи сҳәеит, сыԥхашьаӡомызт. Иамур, сыԥхашьаӡомызт, урысшәала акәзар, урысшәала исҳәон сгәы зегьы ҭоу, аха иашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Уанду лыӡбахә зныкымкәа иуҳәахьеит. Хыҳәбиаԥҳа, уи акыр илыбзоуразар ҟалап, уара уахьаԥсуахаз. Саԥсуоуп ҳәа ухәыцуа аҟалара азыҳәаны. Уҭаацәа рзыҳәаны ажәак-ҩажәак ҳауҳәар ҳҭахуп, изусҭцәада, изҿи, насгьы уара илухыз амҩа дара шԥазыҟоу? Саб Ҭенгиз ихьӡуп. Иара ԥсышәала дцәажәоит, аха нас ибзианы дызцәажәаӡом. Аҳа, ибзианы дызцәажәаӡом. Избан акәзар, уи агыруа бызшәа еиҳа дашьцылахьеит. Агыршәа. Аҳа, уан? Сан дагыруоуп, уи абызшәа лыздырӡом. Уи бызшәа лыздырӡом. Дара ишԥазыҟоу уара абас еиԥш узҿлымҳаны? Нас урҭ, нас, Рнапы злакуи дара, изҿи? Саб иара занааҭла дынџьныруп. Аха иара изанааҭла аус иуӡом абыржәы. Ателехәаԥшраҿы аус иуеит. Ателехәаԥшраҿы аус иуама? Убра Гала ателехәаԥшраҿы аус иуеит. Гала ТВ аҿы аус иуама? Иаҟаиҵои уаҟа? Атехника аганахьала, атехника аганахьала ателехәаԥшраҿы аус иуеит. Уан лнапы злакуи? Мамоу, сан аус луӡом џьара. Абри аԥсуа бызшәеи алитературеи рзанааҭ, насгьы иаԥсуам ашколқәа рҿы ҳәа усоуп иара успециализациа, усоуми ишыҟоу. Убри дара иахырҳәааи, зныкгьы уаангыл, уныҟәызгаша ак ҵа ҳәа уарымҳәаӡеи? Мамоу, ишыҟаз шәасҳәап, усҟан, нас, ну, абра ауниверситет санҭаз, уара узыҳәан иуцәуадаҩхоит ҳәа сарҳәон, избан акәзар, абыржәы са сахьынхо, са сахьыҟоу убра, нас, аԥсышәала аӡәгьы ицәажәаӡом. Уи ирыздырӡом абызшәа. Ирыздыруам аԥсшәа, ааи. Уаргьы убыс ибзианы иуздырӡом, нас уара иузыҳәан иуадаҩхоит убра аҵара ҳәа сарҳәон. Иузҵарым ҳәа ргәы иаанагозма? Аиеи, убыс ргәы иаанагон. Аха сара, нас, хәыҷы-хәыҷла сашьцылеит, убра ԥшьышықәса аҵара сҵахьеит. Абыржәы нас ибзиаӡаны сцәажәоит ҳәа сызҳәаӡом, аха Ну, аха сара исылшоит ҳәа уҽазукит. Аиеи. Сара исылшоит ҳәа уҽазукит. Егьыс уахь уцар уамак изырҭахымзи, иузымҵар ҟалап ҳәа. Аиеи. Урҭ аԥсуа бызшәа аҵара усҟак ишымариамгьы рдыруеит, аха. Сара исҭахын, иаҳҳәап, аҭоурых факультет ахь сҭаларц сҭахын. Избанзар, даараӡа исгәаԥхон, нас, иаҳҳәап, уи аҭоурых са сзыҳәан, ишԥасҳәари, ну, иара азанааҭ даараӡа исгәаԥхон, даараӡа сгәы иахәон. Убри аҟнытә аҭоурых факультет ахь сҭалар сҭахын. Аха нас аԥсуа залухи? Избан акәзар, нас абызшәагьы сҵар сҭахын, убрагьы иҟоуп, нас абызшәа дырҵоит, аха филологиатә факультет уи иҽакуп зынӡа. Убраҟоуп, нас, грамматикала, нас, иахуҵо абызшәа. Сара исыздыруам уҭаацәа зусҭцәоу, рнапы злаку, насгьы уара иалухыз амҩа дара шазыҟоу. Хәыҷык ҳзеиҭаҳәа, шаҟаҩ ахәыҷқәа шәыҟада аҭаацәараҿы, уани уаби рнапы злакуи? Ааи, сара сиит аԥсуа ҭаацәараҿы, саб Оҭырба Аслан дынхаҩуп, амашьынаныҟәгаҩ иоуп, сан Қардава Иулиа арҵаҩы занааҭ дырҵаҩуп, аха атуризм асфераҿы аус луеит, афирма хәыҷы лымоуп. Сҭаацәара идууп ҳәа исыԥхьаӡоит, хҩык ҳауп, сареи нас ҩыџьа саҳәшьцәеи. Сыпланқәа, насгьы сзанааҭ ианалысхуаз, жәаҳәарада, иаразнак иргәаԥхеит ҳәа исҳәар сылшаӡом. Избанзар, сан, нас саб ргәы иаанагон азиндырраҩ факультет сҭалоит ҳәа. Аиеи. Ажәбатәи акласс санҭаз. Аԥсуаа шамахамзар зегьы уи рҭахуп, аиуристцәахар рҭахуп. Иаҳа сымҩа маншәалахоит ҳәа ус ргәы иаанагон, изакәу сыздырӡом, аха ажәбатәи акласс аҿы санҭаз, иаразнак ирасҳәеит аҭоурых занааҭ изалысхуа сара. Хәыҷык ухәыц, ус исарҳәон, аха сара шьаҿа-шьаҿала убас иҟасҵеит, иақәшаҳаҭразын. Даргьы ирбон сара аҭоурых занааҭ иаҳа сара изыстәу. Аиеи, шузааигәаз иаҳа. Ааи, иаҳа даргьы еилыркаауа иалагеит, ажәбатәи, 11-тәи акласс аҿы шьҭа санҭаз. Узанааҭ алхраҿы уара иалухыз дара ақәшаҳаҭхартә иҟауҵеит. Шьҭа уи аахижьҭеи, нас, уара уеизҳаит акыр. Ааи. Уҭаацәеи уареи есымша ишәҳәо еиқәшәома, уара абас уаҩы данухәаԥшуа, аинтеллигент ҷкәын ҳәа узызымҳәац дыҟоуп ҳәагьы саҟам, убас иҟоуп уара уимиџ, да? Аха уҭаацәа уанырзымӡырҩуа ыҟоума? Адипломатиа сылоуп ҳәа исҳәар сылшоит, сыҽхәаӡом, ааи, уи азын ирҳәо сазыӡырҩуеит, сықәшаҳаҭуп, аха ашьшьаҳәа излоу ала сара сгәы изаҭаху зегь ҟасҵоит. Убри аҟазшьа сымоуп сара. Аиаша шәасҳәап, даргьы ирбоит сара исгәаԥхо, сара исҭаху, уи азын ацхыраарагьы сырҭоит. Ус уҩыза ауадаҩрақәа ҳамаӡам ҳара. Дара ирҳәо. Ирҳәо уақәшаҳаҭымкәа, абас агәараҳәа ашә нкыдҟьан зныкыр уцахьоума? Мамоу, адипломатиа. Уи ачҳара умоуп. Ачҳара сымоуп, ирҳәо сазыӡырҩуеит. Нас, аха ашьшьаҳәа санрацәажәо, сара изысҭаху еиԥш иасҵоит, ашьшьаҳәа. Уҩызцәазаап уара, урыцаланы уара утәы иаургоит, усума? Ааи, аццакра алаӡам. Уи имариоуп, изышәҳәаз еиԥш, удәылҵны уцаразын. Аԥырқьҳәа уныҵҟьаны, уҩгәааны. Уи даараӡа имариоуп. Аха ацәажәара, аилбакаара, уи иаҳа иуадаҩуп, аха иаҳа иаҭахуп. Уара амбициақәа змоу уоума? Амбициақәа умазар, еиҳарак изызкуи? Иаҳа иугәҭыхоу, нахьхьи иубо, уара узыҳәан амҩа иарбану? Сҵаара уадаҩуп, Аха иаҳа саныхәыҷыз, ашкол санҭаз, аамбициақәа ирацәаны исыман, жәаҳәарада. Сара сыԥшуан Владислав Григори-иԥа Арӡынба, ҭоурыхҭҵааҩы, нас аполитика ашҟа дцеит, агьырҭгьы аҭоурыхҭҵааҩцәа сыԥшуан рыԥсҭазаара мҩа зеиԥшраз. Амбициақәа ирацәаны исыман 11-тәи акласс аҿы санҭаз, жәаҳәарада. Аха нас иаҳа схәыцуа салагеит ауниверситет аҿы санҭала исҭаху ҳәа. Ус санхәыцуа саналага, еилыскааит, ибзианы сынхар, насгьы агьырҭ аҳәынҭқаррақәа избар, иаҳа убри исҭаххеит сара, аҩбатәи, ахԥатәи акурс аҿы сантәаз, исҭахын Асҭамбыл ацара, Рим, агьырҭ ақалақьқәа избар сҭахын, убри аҩыза амбициақәа ирацәаны исыман сара абакалавр аҿы санҭаз. Аусура иаҳҳәозар, ус ара амбициақәа дужәгьы исымаӡам, изакәу сыздырӡом. Сара аҵара сҵоит, аӡынра, аԥхынра сара аус зуеит. Екскурсовод аус зуеит сара аԥхын, атуризм асфераҿы. Аиеи, уаҟа ԥышәа умоуп шьҭа, ус ума? Аиеи, актәи акурс инаркны сара аус зуа салагеит атуризм асфераҿы. Сан афирма лыман, ислырҵеит. Нас аԥышәарақәа иаҭаны аус зуа салагеит. Уи азын амбициақәа ирацәаны исымоуп ҳәа изысҳәаӡом. Уи ус арагьы ибзиаӡам. Амбициақәа аҩԥсы имазароуп. Аха урысшәала иуҳәозар, аԥсышәала ибзиоу амбициақәа, урысшәала иуҳәозар, здоровые амбиции должны быть у человека. Ибзиоу амбициақәа аҩԥсы имазароуп, жәаҳәарада. Иҟоуп убас еиԥш аҭаацәа изҳәо, уныҟәгара ҳцәыуадаҩуп, шәныҟәгара ҳцәыуадаҩуп ҳәа рхәыҷқәа инрарҳәоуп, иаҳцәыуадаҩуп, шәҳацхраа, шәҳавагыл, абра, абри ҟашәҵа ҳәа уарҳәаргьы ҟалоит, аусурахьы уара удырԥшыр ҟалоит уаныстуденту. Аха иҟоуп аҭаацәа изҳәо, аусура ухы азумкын, уара аҵара ҵала, ҳара акагьы угҳархаӡом ҳәа. Ус еиԥш иҟоу аҭаацәагьы ыҟоуп. Уара уҿы ишԥа, уҭаацәа аус ахьууагьы иеигәырӷьома, ишԥарыдыркыло? Сара жәаҳәарада ацхыраара сырҭоит, аха сара ажәбатәи акласс аҿы санҭаз, ушьҭа аԥхынра аус зуа салагеит. Амч сылоуп, аенергиа рацәаны исымоуп, уи азын ажәбатәи акласс инаркны, ушьҭа аԥхынра аус зуа сара салагеит. Дара ирҳәаӡомызт, аус уроуп, мамоу, уи аҩыза ус азҵаарагьы иқәгылаӡомызт, жәаҳәарада, аха сара схатәы ԥара сҭахын, схатәы ҟәрышь сҭахын. Исҭаху абна анеира ԥара сышәҭ, абнахь сцар сҭахуп, арахь саар сҭахуп. Уи аҳәара хәыҷык сыԥхашьо салагеит, ушьҭа иаҳа ундухо, ажәбатәи, 10-тәи акласс, аҩԥсы ушьҭа дыхәыҷӡам. 10-тәи акласс итәоу, уи азын аусура сҭаххеит сара убри аамҭазын. Актәи акурс аҿы сынҭал, ушьҭа нас аекскурсовод аусура салагеит, аԥара ибзиоу сырҳәо салагеит, жәаҳәарада, сара абри адипломатиа исылоу, уагьы уи ацхыраара ду исанаҭеит, избан акәзар ауаа рацәоуп, рацәажәашьа, ааи, ахымҩаԥгашьа, подход нужно находить каждому человеку. Абри ахымҩаԥгашьа, ауаа рааигәара уцәажәашьа, убри зегьы исҵо салагеит актәи акурс инаркны, насгьы аԥара ибзианы исырҳауа салагеит, амц сҳәаӡом, аекскурсоводцәа ибзианы аԥара идырҳауеит, аҟәрышь бзиа роуеит. Агьыс, жәаҳәарада, ацхыраара исҳәар исырҭоит, аха сара Аԥхын иаҳҳәап, иурҳауала уара ухазын иуӡбо азҵаарақәа иарбану, уҽеилауҳәома? Сара, ааи, аҽеилаҳәара, жәаҳәарада, сара аҽеилаҳәара бзиа збоит. Насгьы џьара сцар сҭахуп, иҳәап, Сҭампыл, мамзар Москва, путешествие, урысшәала иҳәозар, абар џьара ацара азын ԥара сара изызгоит. Нас ухатә ԥарала џьаракыр уцахьоума? Ааи, хынтә Сҭампыл сыҟан, ҩынтә, мамзар сҳәеит, ҩынтә Сҭампыл сыҟан, Москва ҩынтә-хынтә раҟара сцахьеит. Еиҳарак Сҭампыл избан? Сҭампыл избан? Сҭампыл, избан акәзар, ҳара аҭоурыхҭҵааҩы соуми, ну, аҭоурых аҿы соуп, макьана аҭоурыхҭҵааҩы сакәӡам, аха Константинополь, убри ақалақь изқәу аҭоурых сара даараӡа исзааигәан, уи азын убрахь сцар сҭахын. Шамахамзар, аҿар иахьа ақалақь ахь еихо. Араионқәа зегьы рҿынӡа иахьынӡауа, еиҳарак ауниверситет ианалга, ақыҭарахь ацара даара имаҷҩуп изҭаху. Зегьы ақалақь ахь иахоит, уара уцеит ақыҭахьы. Уи избанзар, нас, ақыҭақәа рҟны убра арҵаҩцәа, нас, иҟаӡам. Иҟоуп абыржәы, нас, аҿарацәа иныҟәоит убра. Аха, нас, са аусура сахьалагаз, убра, нас, арҵаҩы дрымаӡамызт. Убри иахҟьаны убра, нас, аусура салагеит. Аҿарацәа Уаҳа аҭыԥ узыԥшааӡом, иаҳҳәап, ақалақь азааигәара џьара, нас, аҭыԥқәа. Уара иудыргалаз ашҟа уцеит, ус ауми? Аиеи. Иара уи ақыҭа зыӡбахә уҳәаз, уара уқыҭа акәӡам. Аи, сқыҭа акәӡам, уи са сқыҭа Шьашьылқыҭ ахьӡуп. Уи Очамчыра араион иаҵанакуеит. Очамчыра араион иаҵанакуеит, аха уара Гал араион ақыҭа, имариамыз ақыҭахь аусура уцеит. Аиеи. Амбициақәа умаӡами, амбициа захьӡу умдыруеи, нас, уажәы измоу рацәаҩуп амбициақәа, ираҭәаршьо маҷуп, иаҳҳәап, престиж змоу азанааҭ ҳәа, аԥара зцу азанааҭ ҳәа, убас ихәыцуа аҿарацәа рацәоуп, уара амбициақәа умоума? Уи са сзыҳәан абри, нас, улаф ахәы, аԥара уи хадара злоу зҵаараӡам са сзыҳәан. Сара, нас, убри са сзанааҭ схы иазыскырц сҭахуп. Аиеи. Но узанааҭ абри трамплинҵас ухы иаурхәарц уҭахӡам, уи убри салагап, нас уаҵәы даҽа кариерак ҟасҵап ҳәа ус ухәыцӡом аума, мамзаргьы бзиа иубаҵәҟьома макьаназы, иаҳҳәап, нас уи уаҵәы ашьҭахь иҟало зегьы еилыкка иҳаздырӡом, иашами? Но иахьазыҳәан угәы азҭаны убас еиԥш уҟоуп, да, мамзаргьы уаҵәы даҽак ҟалап, нас даҽаџьара сҩаӡап ҳәа, даҽакы сҽазыскып ҳәа ус еиԥш ахәыцрақәа умоума? Аиеи, аха сзанааҭ иадҳәалоу. Акакьи ақыҭараҿы иаԥсуаам ахәыҷқәа аԥсшәа дирҵоит. Иара иҟазшьа шыҟоу ала, инысымҩа шыҟоу ала угәы ишԥаанаго, илшома убарҭ ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа агәыбылра адыркра? Илшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара дсыздырӡом, ари арԥыс, аиаша шәасҳәап, Мазеидаҿы знык дызбеит апрограммаҿы, аха илшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара иаразнак иҭоурых инызгәалашәо, убра Мазеида инеиҭеиҳәоз, Гал диит, Гал дааӡеит, дааӡеит уа ақалақь аҿы, аԥсшәа иҵеит, нас арахь дҭалеит. Убри зегьы аҭоурых иангәауҭо, иаразнак иубарҭоуп иара изиҭаху абри изанааҭ, бзиа изибо. Аҩԥсы убрасҟара бзиа ианибо изанааҭ, зегь илшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иуҳәеит уажәраанӡа, сара сзы аԥара хадаӡам ҳәа. Нас ақыҭа ашкол аҿы 10 класск рҿы аԥсшәа дурҵоит. Иузыршәои? Уалафахәыс иумои? Шаҟа уоуеи мызкы? Иаҳаҳәа аиаша. Уи, нас, ишԥасҳәари, абыржәы, нас, ну, ибзианы исоуит азарплата, уи, нас, ибзианы сымоуп. Исзызхоит. Исызхоит ҳәа уԥхьаӡома? Аиеи, исызхоит. Уи аҿар ирызхо шаҟаҩу, шаҟа ыҟоу сыздыруам, аха. Избанзар, убра, нас, 25 сааҭк сымоуп. 25 сааҭ, мчыбжьык ахь шаҟа урок мҩаԥугои? Нас, мышкы фурок сымоуп. Мышкы фурок умоуп. Иаҳҳәап, нас, ауалафахәы шаҟа умоу? 50 000 узгьы иуоуӡом, ус ауми? 40-гьы уоуӡом, 20-гьы уоуӡом. Ну. Иуҳәар уҭахӡам, еилыскаауеит, аха имаҷӡоуп ҳәагьы ахуҳәааӡом, да? Имаҷӡоуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом. Да, уџьабаа иара ианеиҿурԥшлак? Уџьабаа иара ианеиҿурԥшлак? Макьана сҭаацәараӡам, сызхоит. Уҭаацәа рхар, нас? Нас џьара сиасып седра. Аԥхынразы иҟами, нас аусурақәа рахь ицо, абри курортный сезон ианалаго. Уи уаргьы унапала укуама, уахь аус улома, аекскурсиақәагьы рганахьала? Мамоу, уаанӡа сымцаӡац џьаргьы, аха, нас, уигьы убри иахҟьаны убыс, нас, Ну, аԥаразын иаҳҳәап, угәамҵуа уалагар, убри аусурагьы уҽазукуеит, ус аума? Ну, аԥхынразы, нас, аԥхынразы, асезон азы. Хышықәса, хымз, нас, аԥсшьара мшқәа ҳамами. Уи, нас, абри аԥсшьара мшқәа раан, нас, сцар сҭахын. Аха макьана уҽазумгӡац. Нас, уажәы избоит аҿарацәа зегьы иалгахьоу ракәым, уи арҵаҩцәагьы аԥхын ирацәаҩуп даараӡа, Пицунда ицоит, Гагра ицоит, аус руеит, акгьы иацәыԥхашьаӡом, ииашоуп, аԥхын хәыҷык ршьапы иқәгыларц азыҳәан ԥарақәак еизыркуеит, аха уажәы уи сеиԥш иҟоу атенденциа ыҟоуп, ауниверситет аҿы срыхәаԥшуеит, астудентцәа актәи курс итәоу абарҭ еибарыҩуа, есымша џьара ицоит, есымша исыҳәоит, иоусыжьырц егьи иҟои анысҳәалакгьы, аԥышәара ҳҭиуеит, асертификат ҳаур ҳҭахуп, аекскурсиақәа аԥхын имҩаԥаҳгалоит ҳәа. Уара иҟоу макьана актәи акурс аҿы хәыҷык шәрыӷәӷәарами аҵара аганахьала, егьи анысҳәалак, аиеи, ииашоуп, аха аԥарагьы ҳарҳар ҳҭахуп ҳәа, аԥара агьама актәи акурс аҿынгьы иаркхьеит, нас дырҩегьых сазыгьежьуеит убри ашкол, аҵара зурҵо агарцәа хәыҷқәа роуп еиҳарак, убри аҟынтәи изҵо дыҟоуп уҳәеит, изымҵо дыҟоуп уҳәеит. Убыс сазҵаар сҭахуп, ахәыҷқәа шазыҟоу убри аԥсуа урок ишрыдыркыло. Насгьы уи уажәы актәи акласс аҿы ахәыҷы ианиурҵо уи акы, аха иаҳҳәап, 10 рҿы, 10 рҿы, 11 рҿы инеихьоу ахәыҷы, уи шьҭа дхәыҷӡам, уи дазхәыцуеит, дзызхәыцуагьы рацәоуп, нас аполитикагьы иазымхәыцуа ус еиԥш иҟаӡам. Ахәыҷқәа ганкахьала рҭаацәа шԥазыҟоу, дара ахәыҷқәагьы шԥазыҟоу аԥсуа бызшәа аҵара? Иҟоуп, нас, рҭаацәа, нас, иаҳҳәап, даргьы ирҭахуп, нас, дара рхәыҷқәа абри абызшәа ирҵарц. Ирҵар рҭахума? Ирҵарц рҭахуп, избанзар, нас, урҭ, нас, ара инхоит, абра, нас, даргьы ирҭахуп абызшәа ирдыруарц, ирдырырц, избан акәзар. Ну, ирыцааиуама? Ирыцааиуама? Аиеи. Ну, даргьы рҭаацәагьы, ну, ирыцҳауеит зегь рыла, саргьы, нас, исыцхраауеит. Нас ибзианы ирыдыркылоит уи, иахьӡузеи, лабала аӡәгьы дыршәаны абызшәа иҳарҵаӡом, Аԥсны уаҩы изыҟаӡам, уи дара рмилаҭ акәын уи иаҿыз, аамҭак ала Аԥсны ус еиԥш рзыруан, аха ҳара ус еиԥш иҟоу аполитика, аҳәынҭқарратә политика ҳамаӡам, аха дара ҳахьрықәмыӷәӷәоз акәзаргьы ҟалап, иаҳа абас нас ирҵар рҭахны иахьыҟоу. Ну, ишԥасҳәари, сара саннеиз убра, нас, сара саналага, убра аусура саналага, урҭ зынӡа, ну, ажәак рызҳәомызт ԥсышәала. Абыржәы хотя бы, нас, абарҭ приветствие, ну, фраза приветствия, ну, урысшәала исҳәар ҟалозар, хотя бы что-то акы рҵоит, нас, аҵара иалагеит, нас, даараӡа, нас, абызшәа ргәы иахәоит, нас, саргьы саҳаҭыр рбоит. Абри ашьҭыбжьқәа, аԥсуа бызшәаҿы ашьҭыбжьқәа рҵоуп, ирцәуадаҩума? Избанзар, агыруа бызшәа аҟны иҟаӡам убри аҩыза, ну, ашьҭыбжьқәа. Убарҭ рҩыза ашьҭыбжьқәа ыҟаӡам убра. Ну, иҟақәагьы ыҟоуп, акык-ҩбак, жәаҳәарада, ҳәап, аурысшәаҿы иҟам. Ыҟоуп, нас, аиеи. Ну, урҭгьы мариаӡам, уи аҟазар, аиеи. Нас уажәы шәы, ҳәы, гьы ҳәа иаҳҳәо ус еиԥш ашьҭыбжьқәа дара ирымаӡам. Акакь Ажәанба изыҳәан иаҳҳәеит, ақыҭа школ аҿы дцаны аԥсшәа дирҵоит ҳәа. Иаҳҳәап, убыс еиԥш иҟалеит аҭагылазаашьа, Дамеи абра ақыҭараҿы апроблема дуӡӡа ыҟоуп, абри ақыҭараҿы арҵаҩы дыҟаӡам, аҭоурых дзырҵо, аус ууроуп, ма аамҭала акәзаргьы ҳәа уарҳәар, уара убри игәнугома, мамзаргьы акәзааит, сцоит ҳәа уҳәома? Ухшыҩ аҿы иааиуа, обиективла иуҳәар сҭахуп, агәаӷьра умоуп, иаҳҳәап, ақыҭараҿы уцаны, ну, аҵара дурҵалартә еиԥш ахәыҷқәа. Аспециалист дыҟамзар, суасыр рҭахызар, жәаҳәарада, ааи сҳәоит, сцоит, излоу ала, аха ақыҭа ианаҳҳәо, ақалақь ааигәара иҟоу, ихароу уигьы азҵаара бзиоуп. Џьара ихараны иҟазар, иаҳа исцәуадаҩуп. Исцәуадаҩуп, аха аспециалист дыҟаӡам, ашкол аҿы аклассқәа рҿы аҭоурых зырҵо аҩԥсы дыҟаӡам ҳәа исарҳәар, ааи сҳәоит, ааи сҳәоит, аусура сцоит ашкол ашҟа. Аиаша шәасҳәап, аклассқәа исымаз арҵаҩцәа аҵара рҵар рҭахын. Аҵаҩцәа, аҵаҩцәа аҵара рҵар рҭахын. Убри иаразнак иубон, рылақәа, горящие глаза, Убри иаразнак иубарҭан, аҵара зырҭахыз аҵара, азҵаарақәа ирацәаны иурҭон. Уи даараӡа сара убри еиҳа исгәаԥхон. Ну, уара ишубаз, уара ублала абас иубеит. Шьоукы ашкол ианалацәажәо, акгьы рҭахӡам ҳәа ицәажәо арҵаҩцәа ыҟоуп. Акгьы рҭахӡам арҭ ахәыҷқәа ҳәа анырҳәо ыҟоуп. Мамоу, сара сықәшаҳаҭӡам. Ҩымз-хымз практика сахыҵуан, сара опыт. Аԥышәа. Аԥышәа сара исымаӡам, жәаҳәарада, аха ус сара исҳәаӡом. Хымз ала избаз ала, аҩԥсы, ахәыҷы, подход нужно искать. Изнеишьа. Азнеишьа арҵаҩы иԥшаароуп. Уажәы ахәыҷы дзеиԥшроу ҳара иаҳбоит. Уи уажәы ахәыҷы ҳара дҳаиԥшӡам, аха аамҭа кьаҿуп иҳамоу, иҳәап, 10 шықәса, 5 шықәсагьы иауп, аха ҳара иҳаиԥшӡам арҭ ахәыҷқәа. Азнеишьа ҳԥшаароуп. Аҭоурыхтә факультет аҿы иара аҭоурыхтә ҵара, иахьакәызаалакгьы уи Аԥсны мацара акәым, иара еиҳарак ҳара иаҳзааигәоу Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа роуп, егьиуп. Даара аҽаԥсахит. Ҳара аҵара анаҳҵоз, ҳанстудентцәаз, аҵара бзианы изҵоз астудент изыҳәаны даара ихадан, иаҳҳәап, Ленин ирҿиамҭақәа раԥхьара. Томла еизганы, абиблиотекақәа зегьы рҿы иқәгылаз агьиз, даараӡа ибзианы аҵара зҵоз ҳәа ирыԥхьаӡоз рҽазыркуан Ленин иԥхьара, имариаӡамызт, жәаҳәарада. Уажәы шәпрограммаҿы ишышәызнарго сыздырам, 20-тәи шәышықәса са саԥхьаӡом, аҟынтәи усҟак сагәылалом. Ихабар ҳәа акрыҟоума, Ленин изкны кыр шәарҳәома, ишәарымҳәома? Апрограмма зынӡа дагәыламзаргьы ҟалап, уи нас иҟоуп амаҭәарқәа дахьаҭаххо, уи иара дуҭахы-дуҭахым, уи даҽа зҵаароуп, аха иара дыҟамзи аҭоурых аҿы, иҟаиҵазгьы иудукылар ҟалоит, иудумкылар ҟалоит, аха иуамамзи иҟаиҵазгьы аҳәынҭқарра дуӡӡа, иаҳҳәап, аимпериа, уи аилажьра илшеит, ихала иакәым, аха иара иакәын алидерҵәҟьа, да? Нас уи ашьҭахьгьы даҽа империак аԥырҵеит, Асовет Еидгылагьы. Изхысҳәаауа, абри иара иахьа даркуп, дҵәахуп уҳәар ҟалоит. Иара, нас, иара иҩызцәа иҵегьы аҭоурых аҿы алидерра ӷәӷәаны иаанызкыло зегьы узыжәҳәа. Уара аинтерес зныкыр иуоухьоума абри ииҩи абасҟак ҳәа, саԥхьандаз ҳәа? Аиаша шәасҳәап, мамоу, усҟан Ленин дысзааигәаӡам. Ус исҳәар сылшоит, иҩымҭақәа исзааигәаӡам, аха аԥшьбатәи акурс аҿы ҳанҭаз, аурыс ҭоурых 20-тәи ашәышықәса ҳахысуан, алекциақәа иаԥхьон, Ленин изкызгьы алекциақәа ҳаман, жәаҳәарада, асеминарқәагьы ҳаҩуан, аха иусумҭақәа, мамоу, сара саԥхьаӡомызт, уажәыгьы убас сгәы иҭаны иҟаӡам. Иара идеиақәагьы исгәаԥхоит ҳәа изысҳәаӡом. Абри коммунизм, социализм иазку зегьы сара исзааигәаӡам, насгьы аԥсуаа Аԥсны изааигәоуп ҳәа исҳәар исылшаӡам. Абарҭ аидеиақәа ҳара иаҳзааигәаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Издыруеит, аинтерес змоу издыруеит, сара акурс аҿы ҳантәаз иаԥхьон иҩымҭақәа, сара нас ҳанеицәажәоз еиҭарҳәон, убра изыԥхьаз, адискуссиагьы ҳаман, жәаҳәарада, ааи, аха сара исзааигәаӡам идеиақәа. Уара уқәыԥшуп, жәаҳәарада, аха Аԥсны аҭагылазаашьа, иҟоу апроблемақәа, аполитика аганахь, аекономика аганахь алагьы, урҭқәа зегьы урызхәыцыртә уҟоуп. Ари атәылауаҩра уанашьҭаз агьиз уи хәыҷык уаӡрыжәит, жәаҳәарада. Гал унхоижьҭеи, нас, ухәыҷы аахысжьҭеи уа уҟоуп уеизгьы, уи араион аҿы аԥсҭазаара иҟоу убарҭоуп. Абри ирыгу-ирыбзоу, насгьы ргәы зызхьаауа, проблема хадас ирыԥхьаӡо Галаа ҳәа угәы иаанагои уара? Проблемақәас, нас, иахьагьы, нас, усҟангьы проблемас ирымаз уи акәын, нас, абарҭ, иаҳҳәап, абри вид на жительство. Иаҳа иманшәалахьеит абыржәы, нас, дара рзыҳәан абри вид на жительство иргарц. Аиеи, нас уи атәылауаҩрахь шьаҿак ҳәа иуԥхьаӡоит, нас дара рзын ихадоу зҵаароуп ҳәа ус сҳәар иашахома, ауаҩы истатус идыруазарц иҭахуп. Ус ауми, адокумент имазарц иҭахуп, ихаҭара шьақәзыргыло адокумент имазар иҭахуп, уи шьақәзыргыло зегь реиҳагьы апаспорт ауп. Но апаспортқәа рымаӡам бжеиҳарак, ус ауми? Ну, закәанала иҟалаӡом, убыс ауп. Аиеи, еилыскаауеит. Ну, дара ирхьаауп, убри рпроблемоуп ҳәа иуԥхьаӡоит, ус ауми, иалкааны? Уигьы проблемоуп, убри азакәангьы узахыԥаӡом, убыс ауп ишыҟоу. Нас прецедентк ҳасабала, иаҳҳәап, прецедент ҳасабала дара рзыҳәан абри исҳәарц исҭаху убриоуп, аԥсуа жәлақәа ныҟәызго, хотя бы урҭ ироурц азыҳәан. Уи нас убри аҩыза азакәан убра ирыдыркылеит, апарламент аҿы ирыдыркылеит. Уи сақәшаҳаҭуп, даараӡа сеигәырӷьеит, нас абыржәы ирымоуп алшара, нас дара ишырҭаху Рхы ирзархәар уажәы иҟоуп алшара. Абыржәы иҟоуп убри аҩыза алшара, аха уаанӡа иҟаӡамызт. Уаҳа ипроблемоуп ҳәа иуԥхьаӡо Галаа рзыҳәан иаҳа изызгәамҵуа иарбану ауаа? Нас аусурҭақәа аҟамзаара. Нас убра, нас аӡынразы убра аусурақәа маҷуп. Сара сзын уи азҵаара уадаҩуп, аиаша шәасҳәап. Ԥшьынтә Галаҿы, хынтә-ԥшьынтә роуп Гал сыҟан, аха сынрацәажәо избоит аекономикатә, асоциалтә проблемақәа иаҳа иҵарны ирныруеит. Ирныруеит, иаҳа иҵарны ирныруеит. Насгьы атәыла шәҟәы рымаӡам. Атәыла шәҟәы анумам, ауадаҩрақәа иаҳа ирацәахоит. Аҳәынҭқарраҿы унхоит, атәыла шәҟәы умаӡам. Уи изын убри апроблема хадас ирымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сынразҵаауа, ишәыгу еиҳа. Сара аинтерес сыман ахԥатәи акурс аҿы, ҩыџьа-хҩык ҳаиҩызцәан, ишәыгу еиҳа сынразҵаауаз, атәыла шәҟәы ҳамаӡам. Убри даараӡа иҳагуп ҳәа сара убас исарҳәон. Угәы ишԥаанаго, абри Гал иқәынхо ауааԥсыра зегьы, дара Мырзаҟана, еиԥшны Аԥсны иазхәыцуеит ҳәа угәы иаанагома, мамзаргьы еиуеиԥшым агәалаҟазаарақәа ыҟоуп ҳәа иуҳәартә еиԥш иумоума ашьаҭа? Еиуеиԥшым агәалаҟазаарақәа уа иаауп, жәаҳәарада. Уа инхо аԥсуаа иаҳа ҳара ҳашҟа иԥшуеит. Аԥсуа ажәлар рышҟа иԥшуеит, ԥсышәала ихәыцуа, ҳара ҳаԥсуаауп изԥхьаӡо, иаҳа Аҟәа, аҳҭнықалақь ашҟа иԥшуеит. Ҳара ҳаԥсоуп, аԥсуа жәлар ахәҭа ҳауп ҳәа ирԥхьаӡоит. Егьырҭ ирхәыцуа сара исыздырӡом. Сара Ну, Аԥсны згәы зыбылуагьы ҟалоит, аха иазымбылуагьы. Изымбылуагьы ауп, изымбылуагьы ауп. Жәаҳәарада, уи ус сгәы иаанагоит, аӡәы дгәаузаргьы ҟалоит, аха аиаша ҳҳәароуп. 30 шықәса рыҩныҵҟа Гал араион анапхгараҿы иҟан еиуеиԥшым, нас, аԥсуаа. Усуми? Ӡәымкәа-ҩыџьамкәа нас уаҟа рҽырыԥсаххьеит. Уара ууаажәлар уахьрылоу, улымҳа иҭамсыр ҟаломызт, иаҳа заамҭа иалацәажәо, зусура ргәаԥхоз Гал аиҳабы ҳәа ӡәыр ихьӡ уаҳахьоума? Ну, Еиҳарак иргәаладыршәо дарбану зусура иаҳа иргәаԥхо? Са сгәаныла, нас, убра аус иуан, нас, Ҭемыр Адамыр-иԥа Шьергелиа. Иара уи, нас, иахьӡ Уи ашәарҭадара аганахь, ашәарҭадара аганахь, ааи. Аха, нас, Иахьа ддепутатуп. Иахьа ддепутатуп, аиеи. Аха са сеиҳабацәа рҟынтәи еснагь исаҳахьан, нас, еиҳагьы исаҳауеит, нас, акырынтә, нас, ажәлар дрыцхраауан, дрывагылан, еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбаразын. Ну, депутатсгьы дзалырхыз убри акәхап. Аиеи. Сара уи аҩыза аҩԥсы сыздырӡом. Избан акәзар, Гал сара сзын ихароуп, аиаша шәасҳәап. Ауниверситет аҿы сҭалаанӡа Гал авакуум еиԥш. Убра Аԥсны, џьара убра иаауп. Рпроблемақәа исаҳауан ашкол санҭаз, аха ус ар еилыскааӡомызт. Аиаша шәасҳәап, Уажәы иҟоу Константин Пилиа интервиук сахәаԥшит сара. Иубоит, аус иуоит, ҳәарада, аԥышәарагьы имоуп, аха убра убрасҟара ауадаҩрақәа рацәоуп, Аҟәантә. Абарҭ ауадаҩрақәа аҳасабра иаҳа аԥышәа рымоуп, абра Аҟәа иаау ачынуаа, ус сгәы иаанагоит. Аха иара уажәы хадас иамоу илшо ала, убри аинтервиу ҳара ианаҳҵаз, адырраҭара «Амчра» ҳәа иҳамоуп ҳара апроект формат аҿы, убраҟа далахәын иара, убри аинтервиу иахцәажәаз ԥыҭҩык саҳахьеит, абас уара уеиԥш изхәыцны иахцәажәеит, иусурагьы цәгьам ҳәа убасшәа еилызкааз ыҟоуп. Иара, сара изызбаз еиԥш, дхәыцуеит, иҟаҳҵарызеи ҳара? Ауадаҩрақәа ираион аҿы израцәоу ибоит, сара изызбаз еиԥш. Насгьы дхәыцуеит, сара исылшои ҳәа. Сара убас избеит, убри сара исгәаԥхеит. Аҩԥсы ахада убас данхәыцуа, насгьы аԥышәарак иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. 30 шықәса рыҩныҵҟа Гал хацыркны аҳәынҭқарратә политика шьаҿа-шьаҿала еилкаау ҳамоуп ҳәа уԥхьаӡома? Мамоу. Макьана уҩыза политика иҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҭахны иубома, иаҭахны иубома? Иаҭахуп, иаҭахуп, жәаҳәарада иаҭахуп, уа асистема ԥаҳҵароуп, ачынуаа гәыԥ ирмазеины иҳамазароуп ареформқәа ҟазҵо. Ареформқәа, аинтеграциа апроцессқәа, уи даараӡа уадаҩуп, уи азын уҩыза ауаа иҳармазеироуп. Уажәтәи азҵаара хәыҷык имариам, аха иусҭоит. Қырҭтәылаҟа зныкыр уцахьоума? Исцахьан. Сара ахьаан сымҳәаӡац, нас ахьаан сымҳәаӡац, уа сыҟамызт ҳәа. Аиеи. Закәытә зҵааразын, иаҳҳәап, иумӡозар, закәазы уцахьеи Қырҭтәыла? Ну, иаҳҳәап, убра нас изцои убырҭгьы, нас убра акы иаархәарц азыҳәан ауп изцо, ҳаргьы убри аҟнытә нас ҳцалон. Амаҭәагьы, нас, хәаахәҭра ҳәа, да, убри азыҳәан уцахьеит. Ари аԥсуа паспорт угеижьҭеи уцахьоума? Мамоу, сымцаӡац. Угәы ишԥаанаго, апроблема уоума унеир? О, апроблемақәа исоуп ҳәа соуп. Иргәаԥхаӡом. Урҭ иргәаԥхаӡом. Џьаракыр, ну, удыршәарцоума, егьиума, кыр ухырҳәаахьоума убри азыҳәаны? Убри ашьҭахь сымцаӡац, избан акәзар, саргьы са схаҭагьы издыруеит, нас, урҭгьы ишырымҭахо, ҳара, иаҳҳәап, нас, аԥсуа паспорт иҳаурц, нас, ара џьара, нас, ишԥасҳәари, џьара абра, нас, ну, ҳажәлар иҳавагыларц, ҳрывагыларц, урҭ ирҭахӡам, убри аҟнытә саргьы сымцаӡац. Иара уа Гал, уааигәа-сигәа иҟоу иргәаԥхама апаспорт ахь узеигәырӷьама, мамзаргьы изыдзымкылаз ыҟоума? Мамоу, убырҭ убыс сызԥхьаӡом. Иаартны аӡәгьы акгьы имҳәаӡеи? Акгьы имҳәаӡац, ирымҳәаӡац. Иудаҳныҳәалоит ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеи? Убысгьы ыҟоуп, нас. Аԥсуа жәлақәа змоу ҳәа ҳазҿу. Аԥсуа жәлақәа змоу урҭ, нас, даргьы, нас, ирҭахыми абри, нас, рыжәла ишьақәдыргыларц. Ну, иеигәырӷьазгьы ыҟоуп. Иеигәырӷьазгьы ыҟоуп, да? Иаламцәажәазгьы ыҟазар акәхап. Аиеи. Урҭ аԥсуа жәлақәа зегьы змоу зегьы иаԥсуаахарц рҭахуп ҳәа угәы иаанагома? Убыс сгәы иаанагаӡом. Угәы иаанагаӡом. Аха иҟоуп шьоукы гәаныла зҭаху, гәыла изҭаху, нас абри иҟаиҵарц изҭаху иҟоуп. Ну, абас инавала-ааваланы изцәажәо, иаартны агәараҳәа изырымҳәо, арахь Қырҭтәылаҟа кыр рыцрыҳәома? Мамоу, убарҭ, нас, убра еиҳараӡак апроблемақәа ироуа, нас, аҿарацәа роуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ишԥа, проблемақәас ироуеи аҿарацәа уахь? Дара рҟынтәи иаҳҳәап, нас, уа Қырҭтәылаҟа ицар, иаҳҳәап, убра, убри, нас, аиеи, уаҟа апроблемақәа роур ҳәа ишәоит, иацәшәо ыҟоуп, да? Аиеи, ишәаны иҟоуп, аиеи. Урҭ еиҳараӡак аҿарацәа роуп. Еиҳарак аҿарацәа роуп. Аха иаҳҳәап, аҿарацәа реиҳабацәа, урҭ, иаҳҳәап, ишаԥсуаау шьақәдыргылеит, нас атәылауаҩрагьы рауазар акәхап ианышьақәдыргылалак ашьҭахьгьы. Уи аҿарацәагьы рныԥшыр ҟалома, иаҳҳәап, уахь рцара, раара, мамзаргьы рхы уахь иаҳа ихазар, уахь ииасырц анхаразын ирҭахызар, иаҳҳәап. Убраҟа нас ицо ирацәаҩуп, иаҳҳәап, нас ицазгьы ирацәаҩуп, убра нас аҵара иалагеит, убра нас аҵара иалгахьеит, нас урҭ ара ихынҳәуеит ҳәа сыздыруам. Уаҟа аҵара иалгаз. Избанзар, уа ицазар, убра уцазар, убра нас уара аҵара уалганы убра, нас ухыгьы убра уи, ну, иара атәыла иадуҳәалоит. Аиеи. Нас уахь иԥшуа еилкаауп урҭ, аиеи, урҭ рыжәлагьы ашьақәыргылара иашьҭалаӡом, рмилаҭгьы изыхынҳәӡом. Хылҵшьҭра еилукаарц азыҳәан, нас милаҭла узызҭоу, нас абри еилукаарц азыҳәан, ма нас уеиҳабацәа уразҵаароуп, ма нас, иаҳҳәап, абри аҭоурыхтә анҵамҭақәагьы ыҟами, убра нас ирацәаны иҟоуп, иаҳҳәап, нас Мырзаҟанаа рзыҳәангьы изҩаз нас аҵарауаа нас ирацәаны анҵамҭақәа рымоуп. Урҭ урыхьаԥшлароуп, нас урыԥхьароуп. Уаҩԥсы иҭоурых идыруазароуп. Уара уҭоурых, уара ухаҭа уидыруазароуп. Урҭ рҭоурых цқьа ирыздырам ҳәа угәы иаанагома? Цқьа ирыздырӡом ҳәа соуп, избанзар, иҟоуп нас ашкол ианҭаз, убра нас ирхысуан абри амаҭәар аҭоурых. Аха рыгәра ргаӡом ҳәа соуп, ишԥасҳәари? Уара иудыруа иаауқәыршәан иҟоу рҟынтәи убраҟа ақырҭуа паспорт змоу, атәылауаҩра змоу рацәаны иубома? Измоу, нас, зынӡа ирацәаҩуп ҳәа сызҳәаӡом, аха измамгьы ыҟоуп, измоугьы ыҟоуп, аха урҭ рҟынтәи, иаҳҳәап, измаз. Убра ицаны ауаа, нас, аррахь ицеит ҳәа, убра, нас, арратә маҵзура иахысит ҳәа, убри аҩыза дсымбаӡац сеидру. Думбаӡац ус еиԥш, да? Аиеи, нас ицаӡом убра. Иаҳҳәап, усҟан абарҭ аԥсуа паспортқәа ианрымаз, убырҭ ара, ну, иаҳҳәап, абраҟа иргон, нас, арра. Аррахь иргон. Убра, нас, амаҵ руан, нас, уа иҟан, уа ихысуан арра маҵзура. Арра маҵзура иахысуан, аҳа. Реиҳараҩык, рыбжеиҳараҩык. Аҳа. Аха уаҟа арра ицогьы ус еиԥш галтәиқәа рыӡбахә умаҳаӡац? Нас ахаан смаҳаӡац. Ахаан иумаҳаӡац. Уи аинтерес аҵоуп, жәаҳәарада. Ицаз иҟазаргьы ҟалоит, аха сара смаҳаӡацт. Аӡәык-ҩыџьак Аԥснынтәи Қырҭтәылаҟа ииасит нхара. Аӡәы абахҭа дацәыбналеит, ацәгьа иуит. Даҽаӡәы, иаҳҳәап, иҩнаҭа аҩныҵҟа иҽеимыз ма иқыҭараҿы уск ҟаиҵан, иуаажәлар дызрыламгыло еиԥш, иаҳҳәап, џьара аԥхашьара зцу уск инырыӡбоит аҟынтәи аанҿасра, иаҳҳәап, ма анхыриашара иҽазымкыкәа иалихит даҽа мҩак Қырҭтәылаҟа ацара. Убас еиԥш иҟоу ауаа ушԥарзыҟоу? Абахҭа, мамзаргьы даҽа уск иацәыбналаны Аԥснынтәи Қырҭтәылаҟа ицо аԥсуаа роуп сызҿу. Уигьы исахьахан, нас, аха урҭ, нас, ишԥасҳәари, дара рыԥсҭазаара дара рхала ирдыруеит, нас, ишԥасҳәари, урҭ, ну, судить никого не могу, уи, нас, уи дара рхатә ԥсҭазаароуп. Мамоу, аԥсуа хаҵа ихы шԥамҩаԥигара акәу, абахҭа алихыр акәу, ианамуӡа, а? Дара иҟарҵаз иашоуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом. Уи иашаӡам ҳәара аҭахума, иашаӡам. Иаҳҳәап, абра ихьӡ аҳәара сҭахӡам, аха Буава ҷкәынак апропаганда ҟаҵо Қырҭтәыла далоуп. Даур Буава. Убыс еиԥш иҟоу Даур иҩызцәа даҽа ԥыҭҩык ыҟоуп убрахь ицақәаз. Убырҭ ирзуҳәарц иуҭаху, ишԥаудукыло дара иҟарҵаз? Насгьы дызусҭада ачарҳәаҩ, аԥсадгьыл ачарҳәаҩ? Аԥсуа жәлар рыхьӡала акыр ирҳәар, уи азин рымаӡам ҳәа соуп. Зегьы рыхьӡала иаҳҳәап, ҳажәлар рыхьӡала аӡәы нас, дара нас ҳажәлар ирҳәарц ирҭаху аӡәы ианиҳәо, иара ихала, уи убри аҩыза азин рымаӡам ҳәа соуп. Милаҭ бзиа иубозар, сара сыԥсуп ҳәа уҳәозар, уи кәадырала убас уҳәозар, нара, уԥсадгьыл аус аулароуп. Уԥсадгьыл азыҳәан ухы меигӡакәа, иаҳҳәап, дара ари ашәарҭара иҭагылар, уақәԥароуп, уеибашьыроуп, иаҭаххаргьы. Убыс ауп сара ишысыԥхьаӡо абри аԥсадгьыл абзиабара. Аԥсадгьыл ахьчара уазыхиазароуп. Аиеи, абыржәы сара аспирантураҿ соуп, ахԥатәи акурс изгар, ну, арратә маҵзура сахысырц азыҳәан. Уахысырц уҭахуп. Аиеи, аспирантура ахԥатәи акурс аҿы уаннеилак. Арратә маҵзура хаҵа дахысроуп. Дахысроуп ҳәа. Дахысроуп. Аиеи. Ну, арра маҵзура уахысырц уҭахуп, сара излеилыскаауа ала. Аиеи. Нас уи, иаҳҳәап, дара ахәыҷқәа аҵара анадурҵо, абызшәа адагьы, ааӡарагьы амоментқәа ацми? Аиеи. Уажә иаҳҳәап, азҵаара урҭаргьы ҟалоит, уара арра уахысхьоума? Мамзаргьы уахысраны уҟоума ҳәа. Исазҵаауеит. Иуазҵаауама? Нас урҭгьы ирдыруеит, нас убра, нас ара аҵара сышҭаз, насгьы абыржәы аспирантураҿ сшыҟоу уигьы ирдыруеит. Аспирантура, напхгаҩыс иумада аспирантураҿы? Арда Енвер-иԥа Ашәба. Арда Енвер-иԥа Ашәба. Аҳа, атема алуххьоума? Атемагьы иалысхит, аиеи. Аиеи. Нас аԥсуа традициақәа амырзаҟанаа рҿы ҳәа убыс иахьӡуп атема. Ну, даара ибзиоуп, аха аматериал аизгара уалагахьоума? Аматериал аизгара ҳаҿуп абыржәы, нас лассы-лассы, ну, зны-зынла убыс иаргьы иҭахын, саргьы убыс исҭахуп, иаҳҳәап, ақыҭақәа рахь ҳнеирц. Убраҟоуп, нас, абри аматериалқәа, ну, иузугарц иахьулшо. Ақәра змоу, ибзианы адырра змоу, ацәажәара зылшо Мырзаҟанаа рҿы аӡәыр дубозар, ҳаргьы идаҳҭахуп. Ҳаргьы еиҭаҳаҩыр ианаҳҵар ҳҭахуп даара. Ҳрышьҭоуп, аха макьана иаҳзымԥшаац. Араҟа уара уҳацхраар ҟалоит, аусура уаналагалак, аматериал аизгара уаналагалак. Зхы бзиа зымбо, ижәлар аҳаҭыр рықәиҵаӡом, жәаҳәарада. Уи заауа уажәы иаҳбоит ТикТок, Инстаграм аҿы инырҵо ирацәоуп, иҭырхуа ирацәоуп. Иа Замир ҳәа иахьахәлаанӡа ирылоу Буава, уи дзакәи? Ихьӡгьы сҳәар сҭахӡам, уиоуп ииҭаху, арекламоуп ииҭаху иара. Уи азын ихьӡ сҳәаӡом. Иара аԥара иоут ибзианы, иус ҟаиҵоит. Уи аус еиԥш иԥхьаӡоит. Уа кабинетк, ауадак иоут, акамера иоут, и ушьҭа Аԥсны аԥсуа ажәлар рзын ибзиам ажәақәа иҳәоит. Уи азын аԥарақәа иоут. Иара иҭынхак ишсеиҳәаз удыруеи, иҭынхак? Дыԥсыр, говорит, зегьы иреиӷьуп, иҳәеит, убыс изиҳәеит. Дыԥсыр ҳәа, избанзар, даара ихьымӡӷуп ҳәа иԥхьаӡоит абри иҭынха, абри аҷкәын иааиҵаз. Аиаша шәасҳәап, дрыцҳашьаратәы даауп. Еилимкаауазаргьы ҟалап, шаҟа ихыҵуагьы сыздырӡом, аха уагьы, уа ус иуеит, аха уагьы ҳара даҳтәуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом. Ааи. Уи акомментариақәа уа Ачарҳәа џьаргьы пату иқәӡам. Ааи, ааи. Инауртәу иаразнак иубарҭоуп, даргьы ус ара бзиа дырбаӡом, аха дырҭахуп. Дырҭахуп, избан акәзар, абри аинформационтә пространство дара ирҭаху ираҳазын егьырҭ ауаа иааиҵоит. Уи азын дырҭахуп макьана. Насгьы арахь шьҭа дзыхынҳәӡом. Арахьгьы дзыхынҳәӡом, уагьы ҳара даҳтәуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом. Уи азын Зыԥсадгьыл ахь изымааиуа уаҩы, убри дрыцҳашьаратәы дауп. Дрыцҳашьаратәы дауп. Аха иара макьана изеилкаауам. Макьана еиликааӡом. Инеиликаауа. Ихьшәахо. Нас иҟаиҵо сыздыруам. Уигьы аамҭа иааҩуеит, уигьы аамҭа иааҩуеит, жәаҳәарада, иара иаҳа даҳдыруеит, избан акәзар, иҭихо ауаа иаҳа ирбоит, абри аемоциа ала иҳәоит зегьы, убри аҩыза амч, ахаризма хәыҷык имоуп иара. Уи азын зегь гәарҭоит. Аха иара иеиԥш ауаа ирацәоуп. Ирацәоуп Қырҭтәыла, апубликациақәа рҿы иубоит, нас ари ашықәс аҿы ҳасаб ҩыџьа аӡӷабцәа, аԥсуа ахьӡқәа рымаӡам, аха аԥсуа ажәлар рымоуп, абна Европа џьара ицаны, џьара иқәгыланы акыр рҳәақәоит. Уаҩызак иаҳбеит. Аха ҳара ибзианы иаҳдыруеит, уи аԥара роуит, уи азыноуп изцаз. Ачарҳәаҩ дызусҭада, абас еиԥш, урҭ дара ачарҳәаҩцәа ҳәа рхы рыԥхьаӡаӡом. Дара чарҳәаҩцәоума? Ааи, ааи, жәаҳәарада, зыԥсадгьыл сҭахым, суаажәлар сҭахым. Сара уажәы исхәыцуа, сара уажәы исоуи, абри аҟәрышь рацәаны исоуроуп исҭаху, суаажәлар сыԥсадгьыл иаласхьеи, аԥара хәыҷык соур, убриоуп исҭаху, убасоуп дара изхәыцуа. Сара сгәы изаанаго еиԥш. Аиеи, ибзиоуп. Абас уанхәыцуа, ирыцҳасшьоит, избан акәзар, ҳара иаҳтәуп, жәаҳәарада, аха иаҳцәыӡит, иаҳцәыӡит, дара ирхароуп, жәаҳәарада, аха ҳаргьы џьара иаҳхаразаргьы ҟалап. Рҭаацәара, ихынхоз иоуҳашьҭит. Аиеи. Иааӡан, ирзымааӡеит. Ирзымааӡеит, ааи. Уажәы исгәалашәеит, баша ирҳәаӡомызт аԥсуаа, ибзиоу аҵеи ажәлар дыртәуп, ибзиам аҵеи иҭаацәа дыртәуп. Аҳа, иҭабуп, даараӡа иаҭыԥны иуҳәеит. Уқәра зықәроу, иахьа изыԥхьо, изхәаԥшуа, акиноума, агьиума, мамзаргьы аамҭа зқәурӡуа, баша акәымкәаны, гәык-ԥсык ала изықәурӡуа, здырыр сҭахуп, ари нас узҿу ус адагьы, уи нас есымша 24 сааҭ абызшәа дырҵара уи иуадаҩуп, еилкаауп, аха узыԥхьои, иаҳҳәап, убри анҭыҵ? Ну, иаҳҳәап, абри нас, вообще ҳара ҳҿы нас, абри аԥсуа шәҟәқәа рганахьала уигьы, ну, ипроблеман уаанӡа. Аха абыржәы нас библиотекак ҳамоуп, убра нас акультуратә хан ахьыҟоу. Убра библиотека ҳамоуп. Убра нас иулшоит унеирны ашәҟәы иугар, уаԥхьарц, убри аҩыза аҭагылазаашьа, ну, иаҳзаԥырҵеит. Ну, аԥсуа литература уаԥхьозар акәхап, избанзар убызшәа арӷәӷәара азыҳәан, арбеиара азыҳәан алитература. Еснагьгьы нас уаԥхьароуп ашәҟәқәа. Убри аҟнытә саргьы нас кырынтә, ну, исаԥхьахьеит. Ну, алитература аганахьала иаҳа иугәаԥхо арҿиамҭа? Аԥсуа литература иаҳҳәап. Дырмит Гәлиа ароман, ироман «Камаҷыҷ». «Камаҷыҷ» уаԥхьахьеит, ушԥамԥхьаӡаи? Аиеи, «Камаҷыҷ». Алықьса Гогәуа зегьы иазгәарҭоит, «Ас ду» уаԥхьахьоума? Пока нет, самыԥхьаӡац макьана. Уи интернет алоуп нас зласыԥхьо, ашәҟәқәа ҳамаӡам. Ашәҟәқәа шәымаӡами? Рызегь ыҟаӡам убра. Аиеи, ну, Алықьса Гогәуа уиԥхьар уҭахума? Аиеи, сҭахын. Ну, исҭахуп ԥсышәала исаԥхьарц. Ԥсышәала уаԥхьарц уҭахуп, егьи. Ус, иара адунеи зегьтәи аклассика аганахьала, мана аҿар уажә иаҳа изыԥхьо ашәҟәқәакгьы ыҟами, урҭ ашәҟәқәа акыр урыԥхьома? Ну, аклассикцәа рганахьала Достоевски иҳәап, нас Пушкин иажәеинраалақәа, нас еснагь саԥхьон, нас ашкол санҭазгьы иара иажәеинраалақәа еиҳа исгәаԥхон. Аамҭа хәыҷык анумоу, џьара кинок уахәаԥшыр уҭахума, ашәҟәы уаԥхьар уҭахума, иаҳа уара угәы иацу иарбан, угәы зызцо? По-моему, зны-зынла аԥсуатәи ихәаԥшрагьы сахәаԥшуеит, убра иҳамоуп, нас телевидение, интернет ала исахәаԥшуеит. Интернет ала уахәаԥшуеит. Аиеи. Абра нас адырраҭарагьы сгәаԥхоит, нас «Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара» ҳәа захьӡу. Аҳа, аиеи, «Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара». Убра нас Ҳамидангьы лара хаҭалагь дыздыруеит, нас ҳаицҭан аспирантураҿ. Убра нас дара, ну, лара лдырраҭара сахәаԥшуеит. Сара, жәаҳәарада, аҵара ануҵо аамҭа даараӡа ирацәаны игоит, абарҭ ашәҟәқәа, аҭоурыхтә шәҟәқәа, аха асахьаркыратә литература сара бзиа избоит. Иаҳа бзиа избо салагеит ауниверситет санҭалаз. Ус изыҟалаз сыздыруам, ашкол аҿы усҟара аԥхьара бзиа избаӡомызт. Аха ауниверситет санҭалаз аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәа иаҳа бзиа избо салагеит, иаҳҳәап, Диума, Стефан Цвейг. Убырҭ зыри ашкол аҿы иуҵеиҳәама, мамзаргьы? Мамоу, урҭ Диума апрограмма далоуп, жәаҳәарада. Аха Стефан Цвейг, насгьы Џьейн Остин, урҭ апрограммаҿы иҟаӡам. Ауниверситет санҭалаз џьара избеит, искит, саԥхьеит, убри нахыс абарҭ аҩымҭақәа иаҳа бзиа избо салагеит, абарҭ аҩымҭақәа ирыҩуа абарҭ ашәҟәыҩҩцәа. Аурыс литература, аиаша шәасҳәоит, аклассика, Пушкин. Еиҳа бзиа избо ироман, жәеинрааланы иҩны иҟоу актәи, иара актәи иоуп ииҩыз жәеинрааланы ароман Евгений Онегин. Аиеи, аҳа. Убри даараӡа ибзиа избоит, саԥхьоит, насгьы сеиҭаԥхьоит, жәаҳәарада. Ну, аԥсуа литератураҿы зегь реиҳа бзиа иубо рҿиамҭа иарбану? Аԥсуа литература, аиаша шәасҳәоит, уи иԥхашьароуп, аха имаҷны саԥхьоит. Ашкол аҿы санҭаз иаҳа ҳаԥхьон, сара аԥсуа школ салгеит, уи азын уа ибзиаӡаны аԥсуа литература зегь ҳаԥхьон изаҭахыз еиԥш. Дырмит Гәлиа, Атәым жәҩан ацаҟа, барҭ ажәабжьқәа иаҳа срыԥхьоит. Избан акәзар, аамҭа рацәаны исымаӡам, ажәабжьқәа иаҳа икьаҿуп, уи азын ажәабжьқәа срыԥхьоит. Ну, «Атәым жәҩан ацаҟа» ари классикоуп. Уи аклассикоуп, хымԥада. Ааи, Миха Лакрба иновеллақәа даараӡа бзиа избоит, аекранизациагьы ҳамоуп ҳара, исгәалашәоит, 11-тәи класс стәан аекранизациа ианыҟалаз. Абрахь ҳааргон, Гәдоуҭатәи аҟынтә, Аҟәа ҳааргон, абиблиотека Папаскир ихьӡ зху, убра иаҳдырбон. Уи азын сара Акино аҿы иарбан жанру иаҳа иугәаԥхо акино аҿы? Аиаша шәасҳәап, сара иаҳа YouTube сахәаԥшуеит. Аамҭа усҟара исымаӡам, сара аYouTube аканалқәа сымоуп, аԥсуа телехәаԥшра апрограмма сахәаԥшуеит «Лидер», инҭырхуаз уажәы иҟаӡам, «Аԥсуа рымҩа», жәаҳәарада, «Аргама», егьыс аблогерцәа ыҟоуп, сара даараӡа бзиа избоит ахәаԥшра, иаҳҳәап. Тамара Едельман, уи аҭоурых иазкны иҭылхуеит, даараӡа бзианы еиҭалҳәоит, Стрелецкая ҳәа дауп, уи аинтервиу ажанр. Аинтервиу ажанр ирацәоуп Урыстәыла, Москва инхо, ибзиаӡаны иҭысхуа. Убарҭ рыхәаԥшра бзиа збоит. Афильм, иаҳа аамҭа ансымоу, сериалк сахәаԥшыр бзиа збоит, аҭоурых иаҵанакуа асериалқәа иаауп, иаҳҳәап, «Аҳра», аԥсышәала уҳәозар, урысшәала «Царство». Уи сериал даараӡа бзиа избон, 11-тәи аклассгьы сантәаз, Мариа Стиуарт. Уи телехәаԥшрала ицозма? Ателехәаԥшрагьы ицон. Да? Ааи, ааи. Ибзиоуп. Уажәы аинтернет аҿы зегь уахәаԥшыр ҟалоит. Ааи. Афантастикагьы бзиа збоит, ну, уи аамҭа анумоу. Аамҭа анумоу афантастика, ҭаацәала, иҳәап, саҳәшьцәеи сареи фантастикак ҳахәаԥшуеит. Угәы ишԥаанаго, аиҿцәажәара ҳалшама? Сара, нас, даараӡа исгәаԥхеит, нас, иҭабупгьы шәасҳәар сҭахуп, убра, нас, аԥхьара иахьсышәҭаз, убри аҟнытә, даараӡа аинтерес иаҵоу. Иҳалшеит. Ааи, иҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, иуҭахыз ахьусмырҳәаз ыҟоума? Мамоу, ус, шәысҵаарақәа сара даараӡа исгәаԥхеит. Егьа уеиҿамсызаргьы, телехәаԥшраҿы уанааилак, арҭ акамерақәагьы иқәанубалакгьы, дызусҭазаалакгьы хәыҷык дшәоит. Хәыҷык дшәоит. Сара рхаҿсахьа шеиҭаркуа збоит есымша адырраҭара иалахәу. Рус егьа ибзианы ирдыруазаргьы, иахьынӡауҭаху уҽаартны узцәажәаӡом, жәаҳәарада, уи ашьцылара рацәаны иаҭахуп, аха уара уанааи араҟа, ара арежиссиор дыҟан, ара ҳастудиа аусзуҩцәа, абраҟа нас иувагьежьуан зегьы. Угәы ҭрысма? Аиашазы. Хьаасгьы умгӡеи? Ну, сашьцылахьеит. Нас усҟангьы сыҟамзи, зны сыҟан ара, нас усҟангьы сҭырхит. Аԥышәа сымоуп, исҳәар сылшоит. Уара угәы мшәазаап зынӡас. Сгәы хыҭ-хыҭуа иалагеит, жәаҳәарада, аха хәыҷык срышьцыло салагеит. Мазеидаҿы аԥышәара хәыҷык сымоуп. Ну, раԥхьа уанааи хәыҷык уааҟаԥшьхеит, аха уажәы даараӡа убзиан, уашьцыланы, уалашьцыланы уҟоуп уажәы. Ааи. Уалашьцыланы уҟоуп. Аха ари ашьцылара даараӡа уадаҩуп, жәаҳәарада, акамерақәа иукәшаны ианыҟоу, угәы хыҭ-хыҭуеит. Ҳдырраҭара ахьӡ «Аԥсуаа рымҩа», уи афилософиатә ҵакы амоуп. Ну, ушызнеиуа еиԥш, ирмарианы узнеиргьы ҟалоит, инарҵауланы узнеиргьы ҟалоит. Убри аҟынтәи «Аԥсуаа рымҩа» ҳәа сзышьҭоу еилукаауеит, абри ҳҭоурых зегьы ҳанысны, уажәгьы ҳахьааихьоу, ҳахьцогьы, уи азхәыцра зегьы иаҳуалуп, узымхәыцыргьы ҟалаӡом, ус иҟоуп аԥсҭазаара аҟынтәи. Иахьазыҳәан абри «Аԥсуаа рымҩаҿы» иаҳа иуадаҩны иаҳзықәгылоу азҵаарақәа иарбану? Иаҳа ихадоу иарбану, мамзаргьы, «Аԥсуаа рымҩаҿы»? Нас аибашьрақәа ҳархысит, егьи ҳархысит, амҳаџьырра ҳахысит, ҳазхысыз даара ирацәоуп, аха вот иахьа иаҳа напы зыдкылоу, зыдкылатәу азҵаарақәа иарбану? Иҳәап, убра нас Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа рыргьежьра, уиоуп нас сара зегь раасҭа ихадоу зҵаараны исыԥхьаӡо. нас хәыҷык ҳрацәаҩхарц азыҳәан, нас хәыҷык иӷәӷәаны иҳаазарц азыҳәан, демографиала ауп сызҿу. Уи ауп сара нас ихадоу зҵаараны исыԥхьаӡо. Ахдырра, насгьы абызшәа. Уи апроблема ихадароуп. Асоциалтә проблемақәа, аекономикатә проблемақәа уи хымԥада ирацәоуп, аха ахдырра, насгьы абызшәа, уи апроблема ӷәӷәоуп ҳара ҳҿы. Аԥсышәала еицәажәо еиҳа имаҷхоит ауаа. Саргьы ашкол санҭыҵуаз еиҳа аԥсышәала сцәажәон. Нас аԥсышәала уаҟәыҵит ацәажәара. Избан акәзар, ахәшаҩ, аҩԥсы ихәшаҩ убас иауп, еиҳа имариоу ала, еиҳа имариоу амҩа Насгьы университет аҿы анаҵара апроцесс урысшәала уахысуеит аҟынтәи. Сара урысшәала сахысуеит. Уигьы хас иасҵазар ҟалап, аԥсуа сектор аҿы сҭалар, уи аҩыза иалысхит сара. Аурыс сектор, мамзар аԥсуа сектор, сара аурыс сектор ашҟа сцеит. Аԥсуа сектор иалысхыр, еиҳа аԥсышәала аҷыҷҷаҳәагьы сцәажәон, насгьы аԥсышәалагьы аҵара сҵалон. Абас иҟан аԥсуаа рымҩа, ари амҩаҿ иахьа еиқәшәеит ҩыџьа аԥсуа ҷкәынцәа, Акаки Ажәынба, Дамеи Оҭырба. Абри ала ихҳаркәшоит, абзиараз.